Koman sa va ? Vous allez bien ? Monsieur Jean-Claude, bonjour. Hein. Bonjour. Oh là là, donc, voilà, donc, l'équipe, l'équipe du jour. L'équipe du jour. Voilà. Hein. Du centre de formation avec, donc, la mairie Saint-Denis. Hein, hein. Et puis, donc là, c'est un centre de formation avec des apprenants sur la thématique des Olympiades. Ah bon, d'accord. Avec, donc, les Olympiades. Les Olympiades, la thématique par rapport aux JO, hein, mais avec plusieurs modules et nos formatrices qui accompagnent tout le dispositif. D'accord. Et donc, aujourd'hui, on va réaliser dans vos beaux lieux. Hein, des plats de l'océan Indien. J'ai vu ça, hein. Oui, ouais, ouais. Vous avez revisité un petit peu toutes les plats de, les différentes communautés. Voilà, voilà, ok. Avec Monsieur Fontaine ici, avec Monsieur Fontaine, il est ici. Bonjour, bonjour. Bonjour, Monsieur Fontaine. Ça va, ça va ? Hein, ça va, ça va, bienvenue. La forme, la forme. Hein, je vous accueille dans un carreau de bois. Hein, normal, hein. On est à Bassin la Boue ici, hein. Bon, je vous laisse entrer alors. Super. Hein ? Merci pour l'accueil. Lé bon ? Merci. Ok. Allez, allons, allons, allons. Merci, Kanal Austral. Salut. Bonjour. Bonjour. Dé zot i ariv, zot i komans konmsa tout de suite. Hein ? Zariko vèr ? Ben oui, i fo komansé mèm, parske regard le nombre de personnes ke nou lé. Oh là là, é tout la bann i donn in kou d'min la, normalman i fé vit sa, non ? I fé vit sa, hein, i fé vit, hein. Le pli lon, sé zariko, non ? É Monsieur Coindin, ben, merci d'accueil anou kan mèm. Ah, ben, de rien. Sé zanti, an tou ka, hein, parske, fransman, konm zot banna la travay sur les pays, les cultures et tout ça, é nou di, ben, i fo alé shé Monsieur Coindin pou finir an boté, an kuizine, la. Et puis, comme Kanal Austral, c'est la seule chaîne de l'océan Indien. Nous est diffusée dans toute la zone océan Indien, que ce soit Madagascar, Mayotte, Comores, Seychelles et tout. On a plein de cultures aujourd'hui. Voilà, voilà. Donc, toutes les personnes de ces îles-là vont pouvoir nous voir, hein, parce que c'est en simultané sur toutes les îles de l'océan Indien. Trop gentil, Monsieur Coindin. Voilà. De rien. Parske nou, nou vé pa, nou èm bien, hein. Bien. Nou, sé dé jan, nou èm donn la shans a tout le monde. Ouais, ouais. É banna i savé, moi, je suis déléguée à la lutte contre l'illettrisme. Ah ouais. É banna i konésé pa lir, ékrir, i konésé pa les fondamentaux. Ah, d'accord. É donk, nou la pri in prestatèr, ke la èd anou. Ouais, ouais. É banna, zordi, i koné lir, ékrir, itiliz lordinatèr osi. Ah, aussi, ben, bien alors, hein. Sa donn amoin dé kour bientôt. Ah, vous l'avez vu, comme quoi que les élèves peuvent donner au cours, ah ben, au parfois, grand, ou koné, parfois l'élève i dépas le maître, hein. Ah, ben oui. Sa lé konmsa, sa. Ben oui, ben oui. Mé sa va in ti kou, banna, moin. Bonjour toi, comment ça va ? Ça va bien. Ou lé in ti boné ? Oui. Hein. Merci. Ah bon, aujourd'hui, ça fait quoi, oh ? Aujourd'hui, on va faire, anou, je vous présente d'abord, oui, je m'appelle Idriss, oui, j'ai 61 ans. Oui. On peut préparer romazava malgache. Ah, ça fait un romazava. Un romazava. Ah, et puis on va romazava gas. Oui, ah, ouais, ouais, j'ai vu que t'as pris du brèd mafane dedans et tout ça. Mafane, ok. Et dis-moi, pour le romazava, toi, tu mets les fleurs, toi ? Non, non, on met, les fleurs de romazava, les brèd mafane, brèd mafane. Feuilles mafane, corossol. Que les fleurs, que les feuilles, pas les fleurs. Non, non. Pas les fleurs, il paraît que les fleurs, bien bon aussi, ça. Non, non, les fleurs, pour aller au dentiste après. Les fleurs, on enlève parce que, ah bon, c'est trop fort. C'est trop fort. Très fort, ouais. Par contre, les Malgaches, eux, ils mettent les fleurs des fois là-bas. Ah, pas partout, alors. Pas partout, alors. Ouais, pas partout. Parce que les fleurs sont très, très fortes, ça anesthésie la bouche après. Oui, on connaît. Hein ? Aseptisant, voilà, hein. C'est bon. Et donc, toi, tu vas faire romazava. Mais romazava au quoi ? Romazava avec les tomates, oignons. D'accord, et avec une viande ? Avec thon, les poissons, du thon, poisson. Un romazava poisson, alors. Romazava, on peut faire avec les viandes, mais nous, on ne peut pas. Bien sûr. Il y a beaucoup de gens qui ne mangent pas de viande. Ah ouais. On vaut mieux, on fait les poissons. Ah, d'accord, alors, hein. Avec oignons, l'ail, ou pour gingembre, hein ? Gingembre. D'accord. Mais gingembre, j'ai pas amené aujourd'hui parce que c'est... J'en ai, moi, là-bas, on va chercher dans... Ah, il y en a aussi. Ok. Sinon, on a un champ de gingembre, hein. Ah bon ? La quantité de gingembre. Ma vu, on dirait que c'est quelqu'un qui plante gingembre dans la rue, ça, parce qu'il y en a tellement. Ici aussi, il y a un carreau gingembre dans la cour, là. Zoignon aussi, il y en a, là, hein. On vend gingembre. Lui, il vend pas, c'est pour chez moi. Ok, alors, ben, merci beaucoup, hein. Ok, merci beaucoup. Je vais voir un petit peu les autres à côté. Ah, les autres ont fait un salade cresson. Pas du tout. Dans un poisson dedans, poisson vivant. Non, on accompagne Monsieur Idrissa, il nous a confié la mission de préparer. Alors, il y a des cressons aussi dans le romazava, alors, hein ? Oui, oui, cressons, on prépare des bonnets de... C'est un romazava de brède. De brède. De brède. Ah, d'accord, alors, hein, ok. Ok. Et qu'est-ce que ça fait avec les œufs ? Ah ouais ? Hein ? La, mi sa fé dé zèf mimoza. Ah. Donc, on connaît. Ça, c'est quelque chose que j'aime bien, ça. Ah oui, ça, c'est... Et la mayonnaise, vous faites au même ou bien sinon ? Ben, aujourd'hui, mi sa fé in ti in ti revizit, mi fé ali an anézé. Ah. Olié de mèt de la mayonèz dedan, sa va èt in ti sirpriz. Lé bon, ou va dir amoin talèr, alor. Hein, ou va dir amoin talèr, alor, hein ? Lé bon, lé bon, lé bon. Mi sa voir banna la antrinn éplush lé shoushou, hein, voilà, ou va trouv in ti mashine pou éplush lé shoushou. Oui, oui, sa va. Hein, sa va vit, hein, avèk ti mashine la. Mé sa va amenn zot mashine tout suit alor, parske sèl-la lé pa shé moin, sa. Moin la pran zistoir konmsa, kan mèm, sèl-la lé sofistiké, sa. Voilà. Voilà. É lé shoushou, sé pou fé koi, sa ? Gratin shoushou, mi pans. Ah, gratin shoushou. Ouais. Dakor, alor, lé bon, alor, OK. Ouais. Hein ? An antré, sa va èt bon. An antré, ouais, ouais. Hein, pou fé in gratin, fo in four. Ah oui. Bon, mi èspèr lo four isi i marsh, hein. Ben, i fo. Bon, il a été briefé par Christelle, hein, donc sûrement il marche, hein. Voilà, voilà. Mais tu fais quoi par terre, toi ? Ben, bonjour. Bonjour. Je m'appelle donc Aïdine Atman. Oui. J'ai 18 ans. Je suis apprenant en formation avec les Olympiades. Aujourd'hui, on va préparer un plat de nos origines maoraises. Oui. Le voulet. Hein ? Le voulet. Voulet. Oui. Ah bon, c'est avec des manioc, de banane ? Banane, avec des ailes de poulet. Ah, des ailes de poulet. Oui. D'accord, alors, hein. Et d'habitude, c'est toi-même qui fais ça chez toi, là-bas ? Bien, c'est maman ? Bah, ça, c'est un travail collectif. Ah, travail collectif. Si vous faites de voulet, il faut que vous organisez, il y a des gens qui font les bananes, éplucher les bananes, les manioc, ouais, donc, comme moi. En plus, il y a mes collègues qui font les ailes, il y a l'autre qui fait les épices. D'accord, d'accord. Et généralement, c'est un plat de fête, ça ? Oui, c'est un plat. Pour conclure notre plat, ouais, le voulet est un plat de nos coutumes en famille. Quand il y a la fête ? Oui, pique-nique. Ouais, pique-nique. De fête. D'accord. Ok, merci beaucoup. Hein, merci, merci, hein. Et là, donc ça, c'est pour le Mayotte ou bien pour, c'est un autre plat ? C'est pour les Comores. C'est pour les Comores ? Oui. Ah. Oui, bonjour, c'est toi qui représentes les Comores, alors ? Oui, c'est nous, là. Ah, d'accord. Ok, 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 ok. Toi aussi ? Ouais. Ah, d'accord. Donc, oui, bonjour. En fait, moi, c'est Kamardine Ahmad Moussa. Ouais, ouais. Alors que mes collègues devant moi, là, qui sont ici présents, là, aujourd'hui, on a programmé pour faire une recette de banana coco. Banana coco ? Banana coco. Banana coco ? Banana coco. Ah bon ? C'est une tradition de chez nous. Et il y a des cocos ? Dans les îles Comores, comme il y a de bananes là-bas, il y a le coco là-bas. Ah ouais. Donc, et des manioc aussi. Ah ouais. Donc, tout ça, on a préféré de choisir de préparer cette recette de banana coco. Ah, d'accord. Banana coco. Et là, on utilise des bananes vertes, hein ? Des bananes vertes, hein. Mais c'est difficile d'enlever la peau sur les bananes vertes. Oh, c'est difficile sur quelqu'un qui connaît pas, qui connaît pas, qui savent pas, qui veut pas faire, Ah bon, ouais. Oui. Et toi, tu arrives facilement, toi. Ah oui, hein, regarde ça. Oui. Ah. Oui, j'ai habitué déjà. Habitué. Oui. Voilà, hein. Et donc, il y a du coco dedans, hein ? Oui. Il y aura du coco. Il y aura du coco aussi. Il y a du coco dedans, oui. Ah ouais, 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 ouais. Donc, il y a banane. J'ai vu qu'il y a des manioc aussi. Manioc, banane, banane, poisson. Poisson aussi. Ouais, ouais. Le lait de coco. Et le lait de coco. Le lait de coco ou bien du coco ? Le lait de coco. Lait de coco. Donc, banane coco. Banana coco, ça doit être bon, ça. Ah. Ah, ben, c'est bien, alors. Bon, ben, et là, le poulet, c'est pas pour vous, là ? Ça, c'est pour le poulet, pour faire le plat de Comores. Pour faire les voulets, là. Ah. Oui, voulets de Mayotte. Les bons poulets de Mayotte, hein. Et toi, tu fais quoi avec le sel, toi ? Moi, je vais laver le sel. Le sel, ça, je vais laver avec le poulet, là. Ouais. Après, j'attends lui épluche les épices. Ouais. Après, nou moulin avèk sa. Après, nou mélanz. Ouais. Après, avec celle-là, je lave le... Ah, ça, le sel, c'est pour laver, alors ? Oui, c'est pour laver. On lave le poulet avec le sel ? Oui. Ah, c'est bien, alors. Ah, d'accord. Ok. Mais il va pas être un peu trop salé après, non ? Non. Ah bon, d'accord. Oui, dis-moi. J'ai besoin de deuxième feu. Un deuxième feu ? Oui. Non, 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 de déclencher le feu. Ah, déclencher ? Allumer, parce que j'ai pas d'allumette. Ah, l'automatique, celle-là. C'est vrai ? Attends, mi vien. Hein ? Bon, je vous laisse un instant, alors. Ok ? Ok, merci. Bonjour. Ah, ou sé lé grin ? Ah oui, c'est différent de quelque chose parce que je suis polonais. Polonais ? Ah, d'accord. Oui, moi, préparer côtelette mielone, c'est Polish différentes viandes, qui nous donnait très populairement dans Pologne. Ah, d'accord, alors, ben, super, alors. Hein. Ben là, je vois que tu fais des grains, des grains de soleil Réunion. Les grains, c'est pour mettre aussi dedans ? Oui. Ah, d'accord, c'est presque comme un cassoulet, alors. Oui. Ah, d'accord. Bon. Mais c'est différent, quelque chose qui nous, dans Pologne, beaucoup de temps utilisent. Ouais, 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 ouais. Spécialement dans sud Pologne qui moi. Dans le sud de la Pologne, hein. Oui. D'accord, ok, ok. Et le plat traditionnel en Pologne, là-bas ? C'est ça ? Réellement plat very traditionnel parce que beaucoup peuple utilise. Ah, d'accord, d'accord, ok. Alors, bon, ben, tout à l'heure, hein, je vais voir ça, tu me diras, hein, pour la suite. Oui. D'accord ? Ok, hein, merci beaucoup, hein. Et là, les carottes aussi. Ah, plus in pé karot pou Plus in pé karot. Zasar. Hein, fé zasar ? Bon. Ah, ou sa fé in pla kréol, ou ? La, rényoné, ah, bon, rényoné, hein. In asar karot, asar karot é zasar boukané. Boukané. Boukané, la. Ah, d'accord, hein, d'accord, hein. É aou, banna mèt ou lay ? Ou lé lay ? Hein ? Hein, sé lay, sa ? Oui. Ouais, bon, aou lé o zépis, d'accord ? Ok, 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 ok. Hein ? Vous avez un petit coucou à faire à tous ces gens de l'océan Indien ? Ah oui, ben, moi, mi voudrais dire, moi, je suis Jacqueline, oui, et j'accompagne tous les apprenants, là, qui savaient pas lire et écrire. Ouais, tu m'as dit tout à l'heure ça déjà, oui. Et donc, mi voudrais dire un grand bonjour à toute la bande de l'océan Indien. Et dommage, zot lé pa la pou manzé avèk nou. Ah, ouais, je mange à la télé. Ben, essaye voir l'odeur, mais il a l'air bon, tout ça, là, hein. D'accord. Ok, ok. Allez, ben, grand bonjour à tout le monde de Saint-Denis. Merci. É sa, sa lé koi ? Non, sé o zépis. Hein ? Fo ou mèt linèt ? Mi mèt mon linèt. Ah bon, mé koi ? Ah, d'accord, d'accord. Mi kroi ou mèt linèt fé zoignon, mé la, ou fé pa zoignon, la, parske sa, kan néna linèt, i plèr pa kan i fé zoignon. Non, nou la di anou plis lay. Ah bon, d'accord, alors, donk sa pa dansé aswar. Ben, sé sa. Hein ? Sa, nou la di, nou di, ben, kan nou té jenn, di anou plis lay, zordi ankor. Ben, ouais, ouais, alors, donk, kan té jenn, té di, oh, konmsa, ou pé pa alé dansé, alé plis lay. Alé plis lay, voilà, voilà. Mé la, sé pou bien manzé, la. Ah ouais, d'accord. Donk, nou lé bien kontan d'èt la. Mèrsi akèy anou. Ah, de rien. É konm lézot la di, bonjour à tout le monde, ici et dans tous les îles de l'océan Indien. D'accord, dans l'océan Indien. Hein, voilà, hein. É zot la pran in métod konmsa pou plis lay in ti pé pli rapidman, non ? Ah si, ça va, ça se passe bien. Parce qu'il faut absolument les épices dans les caris, hein. Hein, ou koné Émilien, ou ? Ah bon ? Ah bon, mi koné. Oui, li ariv in instan. Ah bon ? Moin, si Abon té la, la, sé son spésialité, sa. Ah oui. Si li fé ke sa, ou la vi la grosèr son min, li trap in kou, li apiy dési. Konm Hulk, la, hein. Ouais. Li apiy dési, la. Mais on l'attend parce qu'il va nous aider, là. Kan li va arivé, sa sra fini. Dans un instant, li ariv, la. Parske tout le moun i ariv vèr 11 h, 11 h 15, hein. D'accord. Voilà. Mé bon, ben, mèrsi. D'accord, alors, ok, ok, ok. Hein, et le poisson, là, c'est pourquoi, ça ? C'est pour... Alors, ici, c'est du thon. Oui. Du thon surgelé qu'on va préparer avec tous ces ingrédients pour faire la recette, pour représenter la thématique de Maurice. Oui. Un vindaye de poisson. Un vindaye de poisson. Un vindaye de poisson revisité avec une julienne de carottes. Ah, d'accord. Voilà, avec toutes ces saveurs. Oui, oui. Si on pourra tourner dans un petit caraï, et puis ça va le faire. Ah, ben, bien sûr, alors, hein. Donc, un petit peu de safran, un petit peu de vindion, un petit peu de citron. Voilà, graines de moutarde, graines de moutarde, voilà. Citron, citron, voilà, ouais, des lamelles de citron, tout ça. Voilà. Ou la mèt graines de moutarde et tout, alors, hein. Ah, tout, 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 ouais. Ouais, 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 hein. Et ou fé ali o sitron ou pa o vinèg, hein. Oui, oui, oui. Ah, oui, oui. Les meilleurs, hein, voilà, voilà, voilà. Les meilleures saveurs naturelles. Et donc, on coupe après les juliennes de carottes et on remet dedans, alors, hein ? À la fin. À la fin. À la fin, voilà. Parce que comme c'est un légume, donc, au niveau cuisson, ça ne nécessite pas beaucoup de cuisson. Pas besoin de beaucoup. Ouais, ouais. Juste saisir en fin de cuisson et puis ça va le faire. Ah, d'accord. Vindaye de poisson, alors. Voilà. Hein ? Et après, il y a un deuxième plat, 974 Réunion. Ça, c'est 974, ça, c'est boucané. Pour respecter les différentes communautés présentes, donc pas de porc, on fait un petit jaque boucané. Un petit jaque boucané. Un petit jaque battu frais. Ouais, ouais. Et il faut faire bouillir un peu le boucané, là ? On va faire un petit peu, on va descendre un petit peu. Ben, comme ça, pour pas perdre le temps, pas autant le porc, mais on a un peu les vides, là, hein. C'est ça, voilà. Donc, on peut le mettre dessus tout de suite, hein. Là, je viens de couper, je vais le faire. Ouais. Voilà, hein. Et de l'autre côté, on a des œufs pour les œufs mimosa. Et puis après, vous, vous êtes toujours en train, avec les brèdes, hein. Moi, je suis là. Un petit instant, et le temps que mes patates cuisent. Ah ouais, toi, tu fais cuire les patates pour les gâteaux, là ? Oui, c'est moi le gâteau patate. C'est où le gâteau patate ? Exactement. Hein ? Lé bon, alors, nou va voir ça tout à l'heure, alors, lé bon, ça marche. Lé bon. Juste je suis un petit peu dans le rythme des Jeux Olympiques, là, tu vois, on chauffe un peu, là, on court un peu. Ouais, ouais. Mais voilà, je donne un petit coup de main, on va dire, technique. Et là, donc, quoi, c'est quoi comme médaille, là ? Médaille d'or, médaille d'argent, médaille de bronze. Parce que là, beaucoup préfèrent la médaille de bronze. On dit comme ça, vaut mieux aux Jeux Olympiques de France d'être un bon numéro 3 qu'un mauvais numéro 1. Ah, ben, moin, mi di, moin, mi di oui. Ah oui. De toute façon, bon. On a vu le coût. On a vu le coût. Le coût, 3,58 €. Même pas un petit coup de métro. Donc, faut y aller, là. Là, il faut y aller. Il faut y aller, là. Ah ouais, la machine est lancée, là. Là, on est... Donc là, on donne un coup de pouce à monsieur Idrissa et après, chacun retourne à ses occupations. Voilà, voilà, pou le romazav, hein. Mais aujourd'hui, je pense que la priorité, c'est vraiment l'esprit de convivialité, de partage avec la thématique des Olympiades culinaires 974, les différentes communautés. Et donc, c'est vraiment un moment de partage, de culture culinaire avec les différents corps de métier, les responsables, les élus. Et le pro, le pro, là. Et alors, pourquoi avoir choisi le mot Olympiade pour venir en cuisine comme ça et représenter l'océan Indien comme ça ? Les Olympiades, c'est pas uniquement pour la cuisine. Ouais, ouais. Ça a été depuis le début, par rapport au centre de formation, avec les différents modules, les différentes thématiques de la formation. Ouais, ouais. Voilà. Hein, d'accord. Donc la cuisine fait partie d'un atelier parmi tous les modules. D'accord, d'accord. Monsieur le responsable. Voilà, voilà. Donc, comme je dirais, en Grèce, à Olympe, il n'y avait pas que le sport, il y avait aussi la cuisine, alors. Il y avait des ateliers culinaires, si on parle aux Olympiades, il y a inclus la cuisine, donc il doit conclure que, par exemple, la cuisine faisait partie d'un sport aussi, alors. Ah oui, oui. Avec les célèbres salades feta, les fruits, tout ça, on mangeait en tunique. Bien sûr, bien sûr. Et les Olympiades, faut pas oublier que nou lé aux Jeux Olympiques et que la marraine des apprenants la porté la flamme, Elvire Teza. Ah, bien sûr. Et donc, dans Saint-Denis, ils ont été accueillis et zot la port la flamme avec Elvire Teza. Ah, d'accord. Et c'est pour ça qu'on a appelé ça les Olympiades. D'accord. Ça a été un petit peu la locomotive pou banna. Et puis, on est en pleine saison, là, aussi, hein. Ben, pou banna, c'est la locomotive un petit peu pou banna i gagn, ben, prendre la motivation et tout. Et mi pé dir aou que tout le monde en redemande, demande azot, ou va voir. Et là, nou conclut avec la cuisine parce qu'il faut manger pour vivre, pour se faire plaisir. Bien sûr, bien sûr. Ok, ok, ok. Après, avec le daube, là, mi mèt ali dans les plats et après, béchamel. Et puis, un gratin. En gratin. Ah ouais, ouais. On va dire comme ça, on a un petit secret pour le béchamel, hein ? Pour mes mimosas, pour vos mimosas. Oui. Hein, pour le béchamel aussi, on a un petit secret, non ? Ah, ça, c'est le petit secret, ben, comme c'est un secret. Non, parce que tous les gratins, lé pa parèy. Oui, effectivement. Ouais. Mais on va dire notre secret, non ? Oui, ah, ben non. Non, dis pas, mais il paraît que tout ce qui est pas donné est perdu. Ah, ben, ça va, il perd, comment il fait après ? Non, mais il perd pas. Ah bon ? Pour tout le monde. Non, mais mi koné sa, di ki pas ant fami, fami. Voilà, fami. Sé pa son fami. Eh, mais nou pa in pé malbarèz osi, non ? Ah, si, si, si. Ben alors, donc, les familles. Donc, ok, dis amoin. Allez, bon, alors. Aïe, aïe aïe, i kas lé kui, hein ? Ça, c'est pour le hachard, hein. Ouais. On a les carottes de l'autre côté, là, comme ça. Carottes de l'autre côté. Carottes, gros piment, et puis, on va mettre un petit peu le chou aussi dedans. Le chou avec ? Le chou avec, hein. Le chou est là aussi, hein. Voilà. Bon, actuellement, les choux, les trucs verts, pas trop cher actuellement, là, hein. Na par saison, ça. Des fois, on a des saisons comme ça, début d'année, comme ça, là, lé très cher. Regarde tomate dernièrement, combien elle est arrivée. Hein, et là, maintenant, le tomate, il arrive à 1,50 € le kilo, là. Hein ? Ah, ben, té tan, hein. Heureusement, hein. Ah oui, parce que m'avé asé, ben, d'afèr l'Ukraine, l'Ukraine, l'Ukraine. Mais nana rienk tomat avèk zoignon, le prix la baissé, hein. Ah ouais. Les autres pas baissé, les autres pas baissé. De l'huile la pankor bien, bien baissé ankor, hein. Ah, ben, oté, lé vré, hein. Bon, après, de l'huile, c'est en dehors. Hein, peut-être à cause de ça. Ouais, c'est à cause de ça. Mais bon. Hein, zanana, c'est pour le dessert ? Zanana, c'est pour, salade de fruits ? Salade de fruits. Salade de fruits. Salade de fruits. Eh bon, pour ton plat polonais, là, il faut mixer les tomates, alors. Non, mixer tomate, il n'y a pas tomate ici. Ah, c'est quoi ça, alors ? C'est rouge haricot. Ah, c'est les haricots rouges, d'accord. Oui, tu mixes les haricots rouges comme ça avec ta machine comme ça, là. Oui. Hein ? Ah oui. On fait bouillir le boucané, hein ? Voilà, on désèl ali in pé. Ouais, voilà, pas besoin de sal, bon, on peut... Non, non, parce que c'est pas du porc. Voilà, voilà. Boucané. Voilà, pas besoin de trop de cuisson. Ouais. Voilà, comme ça, les petits morceaux vont rester un peu moelleux avec le jus de tijak et tout, et les épices pour donner la saveur. D'accord. Le tijak, tu fais battre tout à l'heure ? Tijak frais. Tijak frais, c'est dans le frigo. Ah ouais, la fine bat tout. Ouais. J'ai fait livrer hier soir. Ah oui, oui, c'est dans le frigo. D'accord, alors. Banana coco. Banana coco. Oui. Donc tu vas faire cuire ça après, là ? Un petit peu, oui, avec le banane aussi. Avec les bananes là-bas aussi. Pareil aussi. Fais cuire un petit peu tout avant, alors. Fais cuire un petit peu avant. Ah, hein. Puis après, voilà, puis après, on fait le mélange. Ah, d'accord, on fait le mélange après. Ah, hein. Ben là, les œufs, ils sont plus qu'il en faut, hein. Les œufs. Hein, c'est qui qui s'occupe des œufs ? C'est qui qui s'occupe des œufs ? Les œufs. Ben, les œufs sont brûlés. C'est bon. Hein ? On veut utiliser, ben, on veut utiliser ça. Allez, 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 allez. Attends, Carole, attends. Patate, c'est bon, oui. Ça cuit doucement, hein, très doucement, hein. Bah, ou mèt ali su fé d'boi. Mais c'est pas moi. Eh, attends, je vais changer de place. Non, non, non. Là, nous, on va mettre, Mais tu peux pas faire sur le feu de bois ? Oui. Ah, même ça ? Oui. Tu l'assaisonnes, alors ? Non, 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 ça c'est pour le monsieur là-bas. Ah, ça c'est pour le poisson avec, ça c'est pour le tien, ça, non ? Ton romazav ? Monsieur. Ah, romazav. Ça c'est pour le romazav, t'as mis quoi dedans, là ? J'ai l'ail avec petit sel. Après, on va faire avec de l'ail tout seul. Pas de gingembre encore. Ah, gingembre, pas encore fini. Pas encore. Ouais, ouais. Tout à l'heure, alors. À tout à l'heure, ok. Tout à l'heure. Ok, merci. Hein ? Donk, ti koné ali, zot ? Ah, Calix, le doyen de la télé. Hein. Regarde Kanal Austral, forcément, il connaît Ali. Forcément, il connaît Ali. Ouais, là, le banana coco, là, tu fais Non, pas avec, hein. On fait bouillir un petit peu, les deux en même temps, puis après on les mélange en même temps. Ah bon ? Oui. Voilà. Ça, c'est le poisson, et le banane, il est là-bas. Banane est là-bas. Le banane aussi, tu vas faire bouillir aussi un peu ? Oui, je l'ai déjà mis au feu, là. Ah, t'as déjà mis au feu. Oui, je l'ai déjà mis au feu. En train de mixer les haricots rouges. Oui, oui. Ouais. Haricots rouges, et aujourd'hui, poulette, c'est ici. C'est quoi tu avais dedans encore ? Poulette. Poulette, côtelette miellonnaise. Oui, là, tu as mis quoi dedans, là ? J'ai pas compris. Ce sont justement haricots rouges. Oui. Plus poitrine poulet. Ah, du poulet ? Poulet. De la viande de poulet ? Oui, de la viande de poulet. Ah, de poulet grillé ? Non, non, non. Cru ? Non, non, oh, non, dans cette phrase. Parce que c'est différents process que moi voudrais utiliser avant moi préparer cette masse. Oui. Con notre liquide, oui, moi donner dans frais au huile, oui, différentes cette mythe. D'accord, ok. Ouais, ouais, donc tu vas mixer beaucoup de choses en même temps, là, ah oui, tout à l'heure. Oui, oui. Et après, tu vas assaisonner, mettre du sel, du poivre, des oignons, tout ça. Oignon already, c'est ici. Oignon aussi, c'est déjà mixé dedans, là ? Oui. D'accord, ok, ok. Ok. Là, tu vas faire ton romazav, là, hein, là, maintenant, hein. Oui, oui. Voilà, un peu d'huile. Oui, puis je vais griller avec l'huile, là. Ouais. Après, on va faire le romazav après. D'accord. Eh bon. Faut baisser un peu le feu ? Oui, oui. D'accord. Ah, il faut beaucoup d'huile alors, hein ? Oui, oui. Ouais. Tu as besoin du bois ? Ah oui. Ouais, ça pour faire, tu vas faire quoi au feu de bois, toi ? Il faut accélérer le feu, là. Ah, il faut accélérer le feu. Oui. Pour la cuisson des bananes. Pour la cuisson des bananes. À coco, oui. Banane à coco, oui. Coco, banane à coco. Ah, banane à coco. Oui, là où on prépare le, c'est la Là, c'est banane et manioc dedans, là, hein. Et là, c'est le, et là, c'est le poisson qui est prêt là-bas, hein. Le poisson, il est déjà prêt. Voilà, hein. Et t'as changé de feu, toi, pour Oui, j'ai volé le feu. On va voler le feu. Oui, il a changé de feu. Alors, vous croyez que c'était seulement dans l'ère préhistorique qu'on volait le feu, là, mais même ici aussi. Oui, au 21e siècle aussi. Ah bon, d'accord. Ok. Bon, les premiers hommes volaient le feu, là, ici, on vole les feux maintenant. Ah, pik in kou pou voir si sé kui. Ouais. Eh, pas encore, non. Pas encore, un peu dur, hein. Mais oui, mais ça, c'est monsieur Boyer aussi. Il a parti acheter le plus gros patate là, mais on peut pas la donner, celui-là, maintenant. Ben oui, faut attendre un peu. On va préparer les voulets, là. Les voulets ? Ouais. Ah, d'accord. Ok. Hein ? C'est bon, il n'y a plus de bananes à nettoyer ? Non, non. Mais vous allez vite pour nettoyer les bananes, hein ? Oui, nettoyer les bananes. Moi, il me faut 5 minutes pour une banane. Ah ouais ? Et en plus, je t'explique pas comment elle est, la banane, après, hein ? Ah bon ? 5 minutes pour enlever la peau ? Oui, la banane verte comme ça est compliqué, ça. Ah non. Oh non. On a déjà habitué. Ah, habitué ? Oui, pour enlever les peaux de banane, c'est rapide. C'est rapide. Oui. Ah, d'accord, d'accord. Ouais. Et généralement, là-bas, chez vous, là, c'est les femmes qui cuisinent ou bien les hommes aussi ? Non, chaque famille, il y a son éducation avec ses enfants comme ça. Ah, d'accord. Alors, il y a des mamans qui renseignent les petits pour apprendre à préparer la cuisine comme ça. Ah, d'accord. Quelqu'un qui est habitué de mettre la main dans sa poche, là, c'est quelques personnes, mais nous, on a déjà habitué toujours pour faire tout ça. Ah, ouais, ouais, c'est bien, c'est bien, c'est bien. Ok, ok, ok. Ça, c'est le poisson que tu fais revenir au hasard, hein ? Ouais, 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 c'est ça. Ok. Et tu as assaisonné un petit peu là, sel, poivre ou bien rien du tout ? Ah, pas encore le poivre, après. Du sel ? Ouais, du sel, j'ai déjà mis avec oignon, l'ail. Oignon, l'ail dedans aussi, là ? Oui, oui, ah oui, oui. Déjà, j'ai déjà, ouais. Je vois là. Ouais, ouais. Un petit peu d'oignon. Ouais, ouais, un petit peu d'oignon. Ok. Et puis oignon, l'ail, déjà. Et après, tu vas rajouter tous tes légumes, tous tes produits dedans. Ah, c'est pour moi. Ah ouais. Oui, c'est pour moi. Ça, c'est pour toi. Oui, oui, c'est pour moi. Voilà, les oignons après. Ok. Et là, tu as rajouté de la farine dedans, là. Oui. Hein ? Haricots. Haricots, farine, poulet. Poulet. Et c'est tout. C'est tout ? C'est tout. C'est tout. Petit carotte. Petit carotte aussi. Là, t'as pas mis encore les carottes dedans. Après. Oui. Après, after les carottes. Ok. C'est manioc ? Manioc ? Oui, c'est manioc. Mais bon. Et c'est tendre, le manioc, là, c'est pas dur, ça ? C'est pas dur ? Non, c'est pas dur. Ah ouais. Ok. Là, ou lav lé brèd, tu laves les brèdes pour Ramadan, hein ? Je lave les brèdes avec mafana et créssol. Ouais, mafana. Mafana avec les tomates. Avec les tomates. Aussi, voilà, ouais, ouais, c'est ça. Ouais, là, tu mélanges les brèdes de mafana avec les tomates. Mafana, les tomates. Et puis, on va bouillir là-bas. Ouais. Dans quelques minutes, on va mélanger les poissons après. Ah, d'accord, voilà. Ah oui, oui, mon chiffon, attention, hein. Ok. La, le romazav i kui la, alor. Tomat, zoignon, brèd, pou linstan. Hein ? Il est où le romazeur ? Le romazeur. Romazav, romazeur. Romazav, romazav. Et celui qui fait le romazav est un romazeur. Romazav, toujours. Donc là, il y a que des brèdes, des carottes, des oignons, hein ? Et non, non, carottes, on n'a pas. Brèd, tomat. Et créssol, tomate, mafane, oignon rouge et puis, C'est tout. C'est tout. Tu vas mettre un peu de sel ? Là, j'ai mis un petit peu, dans quelques minutes, j'ai mélangé le poisson, il est avec. Ah, et du gingembre, t'as mis ? Quoi ? Du gingembre ? Gingembre n'est pas, non, non, on n'est pas mis. On met pas de gingembre ? Non, non, on met pas. Ah bon. Tu peux agrémenter si tu veux, comme monsieur demande, si tu veux agrémenter, il y a déjà tout prêt là. Voilà. Tu veux mettre un petit peu de gingembre, ouais, ouais, hein. Il y a des endroits à Madagascar, comme Matamata, par exemple, où ça, il y en a ils peuvent pas faire un romazav sans gingembre. Parce que ça, c'est origine, nous, les coutumes malgaches. Toi, tu es dans quel coin, toi ? Moi, je suis coutume d'origine malgache à Majunga. Ah, tu es à Majunga. Majunga, voilà, ouais, c'est dans le nord, après, alors, voilà. Donc, dans le nord, on met pas beaucoup de gingembre, alors. Ouais, ouais, c'est ça. Ouais, mais la terre est plus dure là-bas, c'est pour ça que le gingembre, il pousse pas, peut-être. Ah oui. Je plaisante, non. Alors, je connais bien Majunga. Ah ouais, Majunga. Là, je suis né là-bas. Ah, j'ai grandi, à Majunga. Ouais, moi, je connais bien, ouais. Ouais, ouais. Puis je vais un peu pour prendre le bateau pour aller jusqu'à Nosy Be, par exemple. Nosy Be, Nosy Be aussi, c'est bon, il a fait ça comme nous, voilà. Ouais, ouais. C'est la même coutume, même race. Voilà, voilà, voilà. Ok, merci. Là, c'est joli, hein. Ah, c'est joli, là. Après, on va rajouter le poisson après, hein. J'attends bien cuit, et puis je prends des poissons là, thon, j'ai déjà fait griller, je mélange ensemble. Voilà. Ok. Ok, merci. Ok. Et donc, avec de la chapelure, là, alors ? Oui. Ouais. Petit peu pour autour cette, ouais, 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 voilà. Donc, haricots rouges, boulettes de poulet, non, poulet, petit carotte, carotte. And c'est tout. Ouais, et puis du sel. Sel, poivre, c'est tout, hein. Voilà. Et après, le chapelure, et après, tu fais les boulettes. Après, dans cuisine. Et tu cuis comment, au four ? Cuisson au four ? Ou bien à la marmite, à l'huile ? Vous avez tous quelque chose. Ouais. Ah, à l'huile, à l'huile alors. D'accord, ok. Ok. Avant, moi, préparer quelque chose parce que ce process, c'est pas très fort. Ah, d'accord. Ok. Gâteau patate, mais comme vous, de par votre religion, vous ne buvez pas d'alcool, donc ce que je vais faire à la place de la liqueur, je vais remplacer par de la cardamome. La cardamome ? Oui. D'accord. Ouais. Pour parfumer le truc, voilà. Bah, pour respecter aussi les religions de chaque personne. Bien sûr, bien sûr. Et tu bois pas du tout d'alcool ? Non. Même quand la nuit est tombée ? Non, non plus. D'accord, ok. Non, mais je demande, hein, parce que des fois, je sais pas trop. Peut-être que c'est que le jour, on boit pas, peut-être que... Oui, chacun fait un peu comme il veut, hein. Il y a des religions qui boivent pas le jour, qui boivent la nuit. Quelle religion ? La mienne. Ah, quelle religion voulez-vous ? Malbar frodé. Incroyable. En ce premier vendredi du mois, en plus. Bien sûr. Ça, c'est les maniocs que tu fais revenir, alors, hein ? Ouais, ça, c'est pour ton poulet, ton manioc coco. Non, coco, c'est là. Ça, c'est le volet. Voulé. La voulé. Voulé. Ouais. Ben, voul, en malgache, ça veut dire l'argent, ça. Ah, voul. Ouais, bah, ça... Voul, là. Voul, là, c'est malgache. Voulé, alors. C'est la chambre chez nous. Chez nous, à Mayotte, c'est une pique-nique. Le pique-nique. Ouais. Voulé. Voulé. Voulé, c'est pique-nique, alors. Ah, ben, c'est bon. Moi, j'ai appris un mot maoré aujourd'hui. Ok. Et ça, c'est le banane et manioc qu'il faut, qui bout, qui bout. Banane et coco. Eh, le coco, tu as mis dedans déjà ? Ouais. Ah, donc, d'accord. Le jus de coco. Banane, manioc et jus de coco. Ouais. Et du poisson. Et du poisson aussi, c'est déjà dedans, là, le poisson ? Ouais. Ah, d'accord. Voilà. Et là, tu as assaisonné déjà, tu as mis du sel, du poivre aussi, là ? Ouais. Déjà ? Déjà. Bon, ok, alors. Comment on fait l'adobe de chouchou à La Réunion ? Ah bon ? Ouais. Le chouchou, tu as mis de l'ail dedans ? Alors, je mets des oignons, de l'ail, du gingembre, du thym et un petit peu d'huile, un petit peu d'eau. Voilà, voilà. Nous, à La Réunion, on ne complique pas la vie, nous. Ah non, on ne complique pas. Ouais, ben bon. Un petit peu safran, non ? Ah, ils mettent pas dedans. Ah, ils mettent pas safran dedans, alors. Mais bon. Bon. Attention, il coupe le doigt là-dedans. C'est sport, hein ? Ah, ouais, ouais, i gingn pi, voilà. L'hôpital, là, pa mèt in rouillé, ben, rien que ça fait difficile, li donn amoin, ou la vu, hein ? Ben, ouais. Ben. La prochaine fois, li viendra plus. Ben, après, li manz, je vais faire comme ça. Ah bon, bon. Oui, mais tu fais ça bien. Oui, ça mèm. Et là, tu as rajouté le poisson dedans, là, hein, dans le romazava, hein ? Oui, romazava, j'ajoute, ça va bien cuire, mélanger avec les brèdes, ouais, ouais, les tomates aussi. Ouais, ouais. Jusqu'à dans quelques minutes, il va diminuer de l'eau. Après, c'est bon, là, après. C'est bon, là, voilà. Ah, ouais, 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 ouais. Il y a quelqu'un qui va aimer ça, là, Calix. Allez, il aime ça, le romazava. C'est le spécialiste du romazava, ça. Oui, oui, c'est ça. Ah oui, depuis d'Italie, Espagne, États-Unis, chez nous à Madagascar, ils mangent romazava. Ils demandent romazava à chaque fois. Ah bon ? Il a dit, ah, ça c'est bon ça. Ah ouais. Tsara bé. Ah, tsara bé, matsiro aussi. Ah. Ok. Ah, la salade de mimosa, alors. Et toi, ça c'est quoi, tu es en train de faire là ? Ça c'est le sauce de voulet. Ah, sauce de voulet. Mais il y a quoi dans cette sauce-là ? Il y a oignon rouge, oui, l'ail, oui, sel, oui, un peu curcuma, curcuma. Piment ? Cumin. Curcuma. Piment. Cumin. Cumin. Oui. Cumin. Curcuma, le, ça là. Curcuma, ah oui, safran. Curcuma. Oui. Hein, voilà, curcuma. Avec un peu d'huile. Oui. Et sauce soja. Sauce soja. Avec moutarde. Et moutarde aussi. Oui. D'accord, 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 hein. Et là, à côté, il ressemble, mais pas tout à fait pareil. Ça, c'est votre préparation du jaune d'œuf. Du jaune d'œuf. Pour mettre à l'intérieur, pour farcir les œufs, pour faire les œufs mimosa. D'accord. Voilà. Donc, jaune d'œuf, citron, sel. Citron, sel, un petit peu de poivre, non ? Un petit, oui, oui, un petit peu. Un peu de poivre, un petit peu safran, ou la mèt dessus, non ? Oui, ma la mèt, si, un petit peu safran, la mèt, ouais. É ma la mèt in ti trik, mé ma voir si zot i dékouv. Lé bon, nou va voir talèr. Lé bon. Moutarde, pa mèt in pé, non ? Mèt pa moutarde. Un petit peu quand même. Un petit peu moutarde aussi, hein ? Un petit peu moutarde. Voilà, et après, ça remplit les œufs. Après, on remplit, farcir les œufs. D'accord. Et on met un petit peu d'oignons verts dessus, ou un petit peu dessus, vert après. Oui, il y aura une sauce prévue après pour napper. Ah, pour napper. Napper en dernier. D'accord, d'accord. Lé bon. Ok. Voilà, ben, mi lès aou mèt dessus, talèr mi revien, alors. Ok, y a pas de souci. Chili sauce et de la sauce tomate. Hein ? Sauce tomate. Et ça, c'est pour napper, pour mettre par-dessus ? Oui. Par-dessus tes boulettes ? Oui. D'accord, alors. Ok. Hein ? Et qu'est-ce que tu vas mettre là-dedans ? Les deux là, sauce piment, et puis après sauce tomate. Et après, tu vas assaisonner un peu. C'est mélanger. Oui, mélanger les deux. Mélanger les deux et c'est bon. Voilà, ça, ça. Et puis après, sel, poivre ? Oui. Sel, poivre ? Sèl, poiv, in sé bon. D'accord. Et c'est tout ? C'est tout. C'est tout, voilà. Je pas voudrais quelque chose très compliqué. Je vois ça. Ouais, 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 ouais. Ok. Ok. Ça avance, hein ? Là aussi, la daube qui est prêt à mettre sur le feu. Let's go. Allez. Ah, romazav. Sa sé romazav, sa. Prèsk fini, la. Rès 2 minit, 2 minit. Parske normalman, le romazav, oui, kom nou isi a La Rényon, tout nout kari, sé lé pla mijoté, lay, zoignon, zinzanm, on di kari. Ouais, ouais. Banna i di bouyon. Bouyon, voilà. Avèk dan le ji, sé bien sa, hein ? Les bouillons, comme les Chinois ou les Japonais disent bouillon aussi pour leur plat préféré là-bas, qui sont les ramen. 2 minutes, ça va être bon. Les ramen, les ramen, là-bas, c'est le bouillon. Voilà. Hein, voilà. Donc, é nou, nou ramèn tout. Ah, nou ramèn tout isi. Merci. Bon. Aujourd'hui, là, t'as vu ça, hein ? Comment il fait ça, lui, hein ? On mange avec les Polonais, là. Ouais, ouais. Je pense que ces recettes-là, ça va délicier. Bah oui, voilà. Moi, je n'ai jamais goûté, mais ce que j'ai vu, ce qu'ils préparent là, il y a des secrets là-dedans. Moi, quelque chose, parce que cette sauce chili, il n'y a pas produit polonais qui s'appelle chrzan ici. Ah, d'accord. Parce que c'est moi utilisé. Julie, comment tu vas ? Ça va, ça va. Eh bien, c'est un plaisir, eh bien, d'être là dans cette cuisine avec Tous ensemble contre l'illettrisme, une émission qui était organisée justement par les élus de Saint-Denis. Donc c'est un plaisir où j'ai pu justement rencontrer celle qui est à l'honneur, hein, de cette journée. Donc c'est vraiment une très belle initiative en tout cas aujourd'hui. Mais en tout cas, là, la maison est presque finie, hein, parce que presque tous les plats est fini. Ouais, ouais, dis-moi. Ça, c'est un plat polonais. Moi, je vois qu'il y a beaucoup de plats en tout cas. On est vraiment dans les tables, là, hein. On est dans l'océan Indien, mais on a rajouté une petite touche polonaise avec monsieur le Polonais, hein, et qui nous a fait des galettes d'haricots rouges, hein, et avec un nappage de tomates et de piment. Oui, piment chinois, hein, il appelle ça chili, hein. Chili sauce. Chili pepper. Chili sauce, hein. Et sel, poivre dedans, et après ça fait une sauce. Ah bon, il y a des haricots déjà ? Ah, là-bas, pas ici. Ah, ouais, non, non, là-dedans, ça c'est la sauce. Pour faire le nappage ensuite, à la fin, comme un petit gâteau. Oui, puisque là, il me semble que c'est plusieurs cuisines de l'océan Indien. Oui, donc on a Mayotte. Mais on a mis une touche de polonais. Oui, c'est ce que j'ai compris, mais en fait, on a Mayotte, on a les Comores, on a Madagascar. Madagascar, l'île Maurice aussi. L'île Maurice. L'île Maurice. Non, mais on fait un plat. Mais on fait un plat mauricien. On n'a pas de Mauricien aujourd'hui, mais il y a le chef là-bas qui va faire un vindaye de poisson. Ben super, et les Seychelles aussi. Les Seychelles, on n'a pas aujourd'hui. Ouais, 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 ouais. D'accord, en tout cas, c'est déjà très vaste, c'est déjà super comme ça. Très bien. Sinon, on n'aurait pas assez de feu pour ça. Ah oui, et déjà, on a la Pologne qui est avec nous aujourd'hui. Non, parce qu'on n'a pas assez de feu, regarde là. Un feu là, deux feux là-bas, trois feux là-bas. Voilà. Eh ben, prochaine fois, il faut me dire avant. Moi, comme ça, on met plus de feu. Hein ? Si, si. Voilà. Non, mais là, on va anticiper en fonction des différentes propositions. Ah, tu ramasses l'huile ? Ah oui, j'ai ramassé l'huile, parce que c'est pas bon, j'ai mis à côté. Ah ouais, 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 ouais. Et ça, tu peux dépolluer et puis après réutiliser. Oui, oui. Exactement. Exactement. Hein ? Et tu connais comment on dépollue l'huile ? Oui. Hein ? Et tu rajoutes dans une marmite, tu fais bouillir et puis tu mets de la maïzena dedans. Voilà, voilà. Et puis avec la maïzena, l'huile ressort propre après. Voilà, c'est ça. Ok. Ah. Quelque chose à dire, moi, oui. Oui. Alors, donc, je suis en effet avec, ben, on va dire l'enseignante, hein, oui, la formatrice, voilà, en langue française, qui vient justement former ces gens qui souffrent d'illettrisme et qui viennent pour justement avoir des bases, on va dire, solides en français pour pouvoir s'exprimer. Donc, je suis avec Aurélie. Oui, c'est ça, Aurélie. Oui. Aurélie, comment ça se passe ? Comment est-ce que ces ateliers sont mis en place ? Alors, ces ateliers sont mis en place en taille humaine. Ce qu'il faut savoir, c'est qu'on est vraiment dans une concentration, mais vraiment concentré sur la personne en elle-même, l'apprenant qu'on a en face de nous. D'accord. On n'est pas sur absolument faire que des bases d'orthographe, de grammaire, de vocabulaire, et cetera. On a voulu faire une approche, en fait, du français, mais une approche vraiment réelle. C'est-à-dire avec des cas concrets, avoir aussi des petits exercices de communication, faire des petits exposés sur les Olympiades. Ouais. Et c'est ce qui nous a amenés aussi ici. D'accord. Moi qui est pas prof de français, je peux vous poser une question tous les deux ? Vas-y. Ouais, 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 ouais. Parce que en français, je sais pas bien, j'ai pas bien compris. Quelle différence il y a entre un apprenant et un apprenti ? Alors, l'apprenti, ce sont des personnes qui sont en contrat d'apprentissage, du coup, les 18-25 ans. L'apprenant, c'est une personne qui vient en formation continue, c'est-à-dire les gens que nous avons avec nous aujourd'hui. D'accord. Oui, donc là, ce serait plus ciblé pour elle, du coup. Bon, j'ai pas tout compris, mais c'est pas grave. Moi, c'est pas grave. Moi, j'ai pas tout compris. Bon, bah, on apprendra au cours de l'émission. Entre l'apprenant et l'apprenti. On va apprendre. Nous serons apprenants. Non, nous sommes des apprenants, nous. Voilà, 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 voilà. Apprenant, alors, hein. Voilà. C'est un nouveau mot, ça, ou bien ça existe depuis longtemps, l'apprenant ? Non, ça existe depuis longtemps. Eh ben, dis donc. Mais ce qui est bien aujourd'hui, et quand on parle des Olympiades, eh bien, c'est de rassembler toutes ces personnes autour de la cuisine, puisque ça, c'est communicatif. Et on sait qu'à travers la cuisine, on peut échanger énormément de choses, et notamment les savoirs, la communication, la langue. Donc, c'est aussi un thème très important. Et puis, la découverte, ben, des différentes cultures, parce que nous, quand on est arrivés, c'est vrai que moi, au départ, j'avais en tête de faire un truc un peu, passer du créole au français pour arriver à, voilà, à rendre le truc un peu plus fun. Et puis, au final, ben, je me suis retrouvée avec des gens qui m'ont appris quelques petits mots de leur pays, de leur langue, etc. Ouais, ouais. C'est super intéressant. Et franchement, ça a été vraiment une belle expérience. Très enrichissant. Oui, une vraie expérience de vie et de vie en communauté ici. Parce que tout le temps dit, oui, que La Réunion, voilà. Il y a des gens qui viennent chez vous, excuse-moi, il y a des gens qui viennent chez vous qui parlent pas français encore. J'ai vu le Polonais, par exemple, qui est avec nous ici, qui est compliqué. Et puis après, bon, les gens de l'océan Indien, ils parlent plus ou moins français, ou en tout cas, les gens du Comores, ils savent parler français aussi. Mayotte, c'est normal, mais Madagascar, encore, il y a des gens qui savent pas trop parler français aussi, parce que depuis la 1965, non, l'indépendance malgache, eh ben, il y a plus le français à l'école, hein, ou très rarement, hein, sûrement dans les grandes villes. Et comment vous faites alors pour essayer de vous faire comprendre par ce plus grand nombre-là ? Écoutez, on fait au mieux, c'est-à-dire qu'on a trouvé une petite pédagogie un peu plus dynamique, autour des images, autour des expressions, et on arrive comme ça à, moi je les aide avec les termes en français et eux avec leur langue maternelle, on arrive à mixer les deux. D'accord. Ah ouais. Oui, c'est ça. La représentation graphique ou, bah, à travers les images en général, ça aide vraiment beaucoup à communiquer, même si la langue n'est pas forcément acquise à 100%. Bien sûr, bien sûr. Je vous laisse un instant parce qu'ils sont en train de faire frire des maniocs de l'autre côté. Hein ? Ça, c'est l'équipe des Comores. Hein ? Voilà, l'équipe de Comores. Hein ? Je reviens, je reviens, je vais vous voir. Hein ? Alors là, c'est fini là ? Tu as fait frire les manioc. Manioc. Il y a que manioc et banane ? Banane, hein ? Voilà. Là, on prépare, voilà. On prépare le poulet, là. Là, tu vas préparer le poulet. Et ça, c'est avec la sauce que tu as fait là-bas. Non, viens, hein, explique-moi un petit peu cette sauce que tu as fait là-bas, là, hein, dans lequel il y avait des oignons mixés. En fait, c'est l'ail, oignon rouge, sauce soja, oui, moutarde, sel, c'est tout. Et c'est tout. Avec un peu d'huile. Un peu de l'huile, oui, exactement, un peu de l'huile, hein. Voilà. Là, ça, je vais faire frire ça, alors, hein. Ouais. Ah ouais. Ah, je vais faire pareil, moi, à la maison, hein. Ah, je vais faire pareil, hein. Ah, ok. Hein. Ah, merci. Ah oui, kosa la ariv aou ? Kosa la ariv amoin ? La, ou la anvi manz frui. Vandredi, ou voi dé frui, ou vé manz dé frui. Zordi, j'ai envie de manger une belle salade de fruits avec des pommes de terre. Salad de frui. Ouais, ouais, ou koné poukoi li di salad de frui, li vé manzé ? Ouais. Parske Beauville la di zoli, zoli. Zoli, zoli, parske lé zoli. Ah, ou la osi. C'est très gentil, toi aussi. Ah. J'espère qu'il te le dit. Ah, ben, li di amoin toultan, li na intéré. Salad de frui ? Oui, salad de frui. Ou apèl aèl salad de frui ? Non, mé sé in salad de frui san panié. Non, parske i fo in panié pou mèt dé frui dedan. N'est-ce pas, mon chéri ? Oui, ah, ou sé in salad de frui ki flot in pé. Et fière de l'être, je suis colorée, n'est-ce pas ? Ouais, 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 tu es colorée. Voilà, c'est ce qu'on aime. Ouais, ouais. Sa, sé lé zoignon vèr pou mèt sur sa, sa. Sé pa mal, sa, mèm, on diré. In pé sa osi, mé la, lès amoin konmsa, sur lé zèf mimoza osi, li mèt in ti pé zoignon vèr apré dési, pétèt, alor. Pétèt, pétèt osi. Ah, mé komi, moin, mi donn in kou d'min. Ah, ouais. Ah, li la di, li koup, li koup, li. La di, li prépar, li prépar, li rod pa, machin, li prépar, li. Hein ? Demoun konmsa, moin la bezoin shé moin. Ah oui. Hein ? Ah, ou la, kan i di aou konmsa, fé la, ou fé, ou. Bah oui, ou rod pa. Hein ? Ou lé pa bann politik la, ou la di va konstrui in pon, la rivièr va ni apré. Ou lé pa grav, konstrui le pon. Hein ? Donk, koup aou touzour, na oir kosa i fé avèk apré. Non, mé mi plézant. Eh, avèk in... Li lé pa plézanté isi mintnan. Eh, i fo, i fo. Hein ? Alé, Henri. Alé. Henri, Henri, an form, Henri, an form. Regard, regard, regard ses petits doigts, comment il coupe, là. Mi voi sa, mi voi sa, mi voi sa. Bon, le boukané osi, sa va isi, hein ? Hein ? É la, sa fé revnir le boukané, la, alor ? En deux, s'il te plaît. Ah, fé revnir le boukané. Sa, sé pou le ti jak, hein ? Ouais, ouais. Ouais, le ti jak. Ou fine dékonzélé le ti jak ? Mise en place en amont. Ou poukoi dékonzélé le ti jak ? Ah, té pa konzélé, le ti jak. Non, non, c'était frais. C'était du frais. Ouais. On a ébouillanté un petit peu, 10 minutes, après c'est bon. C'est bon, alors. Là, à sec, on va chauder. On va tourner les épices. D'accord. Gingembre, oignon, un petit peu de thym, tomate, ouais, un petit peu de gros piment. En fait, le boukané ti jak, ou fé in ti rougay boukané o dépar. Oui. É apré, ou lash le jak dedan. Voilà. Exactement. Lé pa tro konpliké, hein. Exactement. Voilà, c'est ça. Donc, pour la cuisine créole, hein. Enfin, pour ceux qui connaissent la cuisine créole. Exactement. Voilà. Exactement. Ah oui, koup, hein. Stop, la, ou koup, ou koup, ou koup, ou arèt koupé. Hein ? Banna la éksploit aou ziska dèrnié isi. Complètement. Apré, sa manzé, la. Ah la la, sé tout à fait ou koup. Ali, dopi talèr la, li koup mèm, li koup mèm, li koup mèm. Bon, ben, en tout cas, il a du joli avec sa jolie bague, donc ça va monter les doigts, hein. Mé dopi talèr, li di, é banna la tout zafèr pou koupé isi. Oté, ben oui, alor. Tout sa na pou koupé, la donn ali pou koupé. Hein ? Efficace. Efficace. Eh ben, dis donc. Il coupe ça bien finement en plus, hein. Non, mais c'est important, chacun a un rôle. Donc là, que ce soit les légumes, les fruits, donc c'est toute une équipe. Voilà. Une équipe dans une bonne dynamique. Exactement, exactement, hein. Sa va mèt lé zoignon vèr dési ? Ah, Julie, on va mettre les oignons verts, hein, sur les œufs mimosa. Viens, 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 viens. Hein ? É la, ou la fine remèt out préparasion sur les œufs mimosa. É la, ladan, ou la pran in ti pé de jaune d'œuf. Ma pran in pé blan d'œuf. Blan, blan, blan. Avec les oignons. Comme ça. Ah oui, je veux, tout à fait. Très bien. Un petit peu de citron dedans. Un petit peu de citron dessus. Comme ça, ouais, dedans. Et là, mi fé mon mélange avec l'huile. Normalman, nou noré di avoir de l'huile d'olive, mais apparemment, elle est en rupture. I doi avoir isi, atann, mi gard in kou, ah, ben, c'est bien. Parce que madame, elle est très professionnelle avec son masque et le petit bonnet et tout. C'est super, ça, hein. Chaque fois, mi lav à chaque fois, parce que avoir les gants, parfois les gants, il peut glisser. Oui, ouais, ouais, parce que lé pé, nou, apré, kan sa kouyon, on va dire comme ça, ouais, non, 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 l'hygiène, après, madame, la, non, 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 non. Les cours, voilà, il y a rien, voilà. Eh, donc, entre nous, entre nous. Julie, li la pa fé la kuizine. Ah oui. Non, mé regard son zong, la grandèr lé. Ah, si. Ah, non, eh, ah oui, la, sé sa. Ou pran avèk dé zong konmsa, li fé la kuizine, non ? Diali, diali, hein, mé li fé la kuizine. Une femme a beaucoup de possibilités, voilà. Voilà, diali, diali. On a toutes les possibilités. Voilà. Nou fé plin de shoz. Nou fé plin de shoz an mèm tan, nou. Donc, koz pa, nou na plin de shoz. Ok, mé koman i fé avèk zot la ? C'est le secret des femmes, il faut pas chercher. Sé pa vré. Mé kèl zot i lé avèk moin, moin ? Ah ben non. Ah, mais entre femmes, on s'entraide toujours. Entre femmes. Alors. Oh. Eh, ah, ou lé bien amadoué, bann la, ouais. C'est une perle parmi les perles, cette femme. Té, ma chérie, osi parèy, une grande perle. Mé mi ador, zordi, nou na vréman que des belles personnes avec nous. Ah, sé lé kuizine. Bon, alé, bon, moin, nou avans in pé dan la kuizine. Ok. É mintnan, nou koné koman i fé dé zèf mimoza. Oui. Tout à fait, oui, oui. Voilà. Zèf mimoza allégé. Allégé, hein. Allégé en plus. Oui, oui, parce que... C'est-à-dire, pour pas remettre la mayonnaise, on n'a pas mis de la mayonnaise. On n'a pas fait de la mayonnaise. Ah, tu as mis quoi à la place ? On a mis un petit plus que je vais laisser en dégustation. D'accord, c'est dégustation. Ouais, la diali konmsa, sa i donn pa sekré la. I donn pa sekré la. Sa i donn rienk ant malbar é malbar. Eh ben voilà, ben, donk, la di konmsa. Aurélie, on veut savoir ça. Viens, Aurélie, ma copine, ça. Aurélie la di, i donn rienk avèk malbar é malbar, hein. Donk, zot i pé rèsté, pétèt ke li va donn... Nou rès é nou, voilà. Bon, apré, nou va dir azot le sekré apré. Voilà, c'est ça, c'est exactement ça. Ouais, ouais, ouais. Talèr, demoun va di Kanal Austral, sé ankor été lé malbar la. Déza, ki di amoin tou lé zour. Mé non, alé, sé tout la Réunion, nou té la, sé tout l'océan Indien. La, tout sa, nou lé la isi la, i pé pa dir sa, hein. Non, mé apré, Julie, sé in malbar, sa, mé sa vien malbar, tu es bon. Maman, mi trouv, moin néna in trik a dir. Oui, di amoin. Merci d'exister. Ah. Merci d'exister. Dakor. Parske in Rényoné la prouv ke li gingn fé télé, ke li gingn fé sak li fé. Sé aou, non. Franchement, merci, merci. Tu as vu un peu Carole, malade, elle a gagné la grippe. Oui. Elle est venue quand même aujourd'hui. Eh ben, ouais, ouais. Elle dit, rate pas Kanal Austral. Ah ben, jamais. 140 000 personnes tous les jours devant la télé. Eh ben. Ça fait du monde, hein. Exactement. É rienk pou ékout nout bann kouyonis. Et il faut continuer. Mais ça, tu aimes ça. Et surtout, exactement. Et puis les caris, s'il te plaît, les caris. Ah. Zot i donn anou à chaque fois envie d'essayer un nouveau truc. Ah oui. Ouais, ouais, ouais. Mais c'est vrai, Carole. Ouais, ouais. Ah, bah oui. Ouais, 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 ouais. Merci beaucoup, mesdames, hein, merci beaucoup. Merci, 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 merci. Je ne fais que passer. Ah ouais, la lé bon. Carole, di amoin, ah, ou kuizine bokou, hein, Ah, mi èm. Ou èm sa ? Franchement, mi èm. Mon plus beau dada, c'est la pâtisserie. Ah, mi èm pâtisserie. Ah oui. Ça se voit, ça se voit. Ouais, mais la cuisine et pâtisserie, ça, c'est des trucs qui vont avec. Hein. Et surtout, in afèr mi ador, momon. Hein. Mi ador manzé. Ah, ou néna in lot koté ou la. Ah, moin osi, mi manz. Ah, Christelle, i manz. Ah oui, c'est vrai. Moin, tout le temps, même quand c'est plus l'heure, j'ai faim, j'ai faim, j'ai faim. Madame. Ah, oui. Voilà. É kan lé bon, lé bon. Ah, oui. É isi, i fé bonpé plézir. Le kar i done la anvi de fèr. Ah bon, ouais, ouais, ouais. Ah oui, mais et puis, il faut dire aussi que là, on a une belle équipe aujourd'hui avec nous et c'est vraiment une ouverture, hein, sur cet océan Indien qui est magnifique, concentré de plusieurs cultures. Exactement. Nou la mélanzé la, nou la bien mélanzé. Mais bon, voilà, ok. La, mi lé fièr d'èt rényoné. Mais bon, Mani, waouh, té mimoza, kan ou la fine mèt tout dedan apré. Mé bon, hein, parske toi, t'es en train de faire quoi, toi, à Mayotte ? Non, Comores, toi ? Oui, Comores, c'est Comores, hein. Julie, lui, c'est Comores, hein. Comme nous sommes... Qu'est-ce que tu fais, toi ? Dis-nous tout. J'ai essayé de faire, de préparer de piment. Ouais. Tant qu'on a organisé le groupe mahorais, organisé le petit volet. Ouais. Bon, toi, Mayotte, tu as fait un poulet à banane, banane coco. Non, je fais banane coco, c'est pour le Comorien. Comorien. Oui, mais ça, on aide les gens mahorais parce que nous ne sommes pas beaucoup. Ouais, ouais, ouais. Nous sommes tous ensemble pour compléter les choses. Et ça, c'est super. Depuis tout à l'heure, je me trompe entre Mayotte et Comores, moi. Oui, ouais, ouais, ouais. Ils s'entraident. Donc, du coup, il a dit que chacun, ici, on fait pas vraiment de différenciation, quoi. Ouais, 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 ouais. Mais là, il faut juste les écouter parler, c'est un petit peu différent, mais sinon, ça, après, dans les plats et tout ça, c'est presque pareil. Il y a beaucoup de plats mahorais qui est comme plat comorien, pareil. Un petit mot de différence, un petit mot de différence, mais Parce qu'on retrouve surtout de la banane, du poulet et quoi d'autre ? De la coco aussi. Coco, coco, parce qu'il y a beaucoup de coco dans les Comores, là-bas. Et après, comment, le poisson aussi. On retrouve souvent aussi le poisson chez vous, hein. Oui, ça, c'est Et le poulet surtout. Parce que vous, vous aimez le poulet. Et puis, comme Mayotte, Comores est un pays musulman, donc le porc, on mange pas, le bœuf, vous mangez ? Oui, le bœuf, c'est, oui, c'est... Je vais voir monsieur là-bas qui m'appelle là. Hein ? Je faisais une petite assistance technique, là, juste pour préchauffer. Hein ? Christian m'a précisé que ce four-là nécessite 1 heure de temps de préchauffage. Ah bon ? Oui. Attends, je vais demander parce que c'est Toto qui connaît bien. Hein, parce que ça, c'est le four spécial Toto, parce que sinon, nous, on a notre four là-bas, de l'autre côté. La pâtissière gâteau patate a besoin, donc c'est pour déclencher, mais préchauffer. Merci beaucoup. Mais bon, attends, je vais demander à Toto de vérifier tout ça. Là, tu as rajouté, comme vous avez annoncé. Ouais, ouais, hein. Voilà. Un petit rougail boucané à la créole. À la créole. Ensuite, on mélange le ti jak. En tout cas, elle est jolie, hein ? Pardon ? On met pas tomate. Ben, la tomate, faut pas que ce soit l'élément dominatrice. Donc, ouais, avec un petit peu, pas beaucoup. Un petit peu, voilà. Hein ? Voilà. L'élément phare, c'est le ti jak. Ou la vi koman i koz, hein ? L'élément dominatrice en cuisine, hein ? Mé kan i rienk té la, la kaz, la, hein, moin. Non, mèm isi dan la kuizine, na l'éléman dominatrice. C'est pas l'élément dominateur, c'est l'élément dominateur. Ah ouais, ouais. Ben oui. La tomate, une tomate. Une tomate, une tomate. Une tomate. Ah, d'accord. Gingembre, oui, dominateur. Oui. Oh, ouais, ouais. Gingembre, c'est dominateur. Ouais, la kaz, mé une dominatrice. Ouais. Oui. Ben, ou la vi sa ? La vi, donn la pou alé, mi profit in pé, konpran. Hein, hein, kom néna lokazion, ou voi. Zoli, zoli. Zoli, hein ? Lé zoli, zoli, hein ? Bon. Non, mé an tou ka, lé apétisan, hein. Apré, mi donn é an plis, dan la karay. Ah oui, ben, le matériel, lé bien fonksionèl, lé fonksionèl, la karay, hein. Ah oui, ouais. Eh, shinoi lé for, hein. La kuizine, sé mon dézièm madam. Ah bon ? Ouais. Erèzman, li di dé, hein, dézièm, hein. Ah oui, tonton. Sinon, sa, ben, moin, 40, la, fé in ti koukou, madam, donk. Ma très chère épouse. Le pilier de la maison. Voilà. Merci. I fo arash ali lé mo de la boush, hein. Fo arash ali in ti pé, mé bon. Mé sa li di pa toultan, li di sé sa dous Gisèle. Ah, sa dous Gisèle. Oui, madam Boyer, gro bizou. Voilà. Bon, inkièt pa, Marie lé avèk nou, hein. Madam Boyer. Ah oui. Sur Kanal Austral, on entend du monde chanter tout le temps. Est-ce que tu as entendu la marmite chanter ? Comment ils chantent bien. Bah oui, mais on n'a pas fait de la musique encore à côté. On va attendre un petit peu, peut-être qu'il va demander dans un instant à faire de la musique à côté. Ah, c'est vrai ? Ouais, c'est le bruit que fait les épices quand ils tombent dans de l'huile chaude. Là, c'est ça, c'est ça la musique, hein. Hein ? On a la chanson, puis on a la musique. C'est vrai. Hein ? Hein ? La mélodie des épices. Ouais. Est-ce que tu chantes dans ta tête quand tu cours, des fois ? Ah non, je chante pas. Moi, je chante faux, donc vaut mieux pas que je chante. Ça va te déconcentrer. Mais par contre, j'aime bien, j'aime bien la musique. J'aime bien écouter la musique. Mais par contre, moi-même chanter. On peut pas avoir tous les talents, hein. Ouais, c'est pas possible. Beaucoup de gens courent avec des iPods, des casques et tout ça. Ça aide, ça ? Ben, ça aide, oui, bah, pour penser à autre chose. Après, moi, j'aime bien courir sans. Ah ouais, ouais, ouais. C'est mieux aussi. Mais je me suis, ça dépend où on court. Je me suis toujours demandé qu'est-ce qui se passe dans la tête de quelqu'un qui court, qui court, qui court comme ça. Hein, qu'est-ce qu'il peut penser ? Qu'est-ce qu'il peut se dire à lui-même ou à elle-même, hein ? Moi, je cours plus et je courais pas beaucoup. Moi, je faisais la gymnastique. Ouais. Mais à l'époque, quand on devait s'entraîner, on pense juste à ce qu'on a à faire, à l'objectif qu'on a en tête, et voilà. Ah. Après, il faut se concentrer bien avant. Se concentrer. Mais elle te dit pas, elle chante super bien. Ouais, ouais, ouais. Je vais la chanter, tu vas voir. Bon, tout à l'heure alors, hein. Tout à l'heure. Je vous laisse, hein, je vois la marmite chanter. Ah, néna la marmit ki shant la, i paré, hein. Ça, c'est pour le vindaye, je suppose. Hein ? Vindaye, pour représenter les Olympiades de Maurice. Voilà. Ouais, pa ni problèm, kouzin. Ah. Ouais, kit ou fé tout zordi la. Kit ou fé tout. Ouais. Ouais, ouais. Ah, nou di kouzin, kouzine. Bah. Nou ka fé tout manzé la, tout domoun manzé. Ou koz bien morisien, ouais. Hein ? Ou koz bien morisien, ouais. Ouais. Parske néna touzour in dimoun dan la kaz ki boir dolo, mé zamé li ranpli boutèy la. Mé si li boir, zamé li ranpli, parske néna dot pou ranpli pou li. Toultan li èm boir dolo glasé. Li ranpli pa boutèy dolo. Ah, dolo glasé, sa sé bon sa osi, sa. Sé vré sa, pou sa ? Oui. Fé in ti séga la-dsi. Ah, néna déza dolo glasé. Ouais. Le ti jak 974. Ah, fini ? Déjà tout chaud, c'est sur le buffet là-bas. Lé bon. Nou va alé voir le buffet tout à l'heure, là. Mèt ali an boit. Lé bon. Ok, néna le gato isi a koté, la. Là, tu vas mettre ton gâteau, là. Tu es parti, tu n'es plus revenu. Oui, je suis parti, mais tu peux me dire qu'est-ce que tu as mis dedans, hein, une fois que tu avais écrasé les patates. Enfin, nous, on appelle ça les patates, mais c'est des patates douces. Oui, exactement. Ouais. Eh ben, petite recette classique. Du sucre, hein ? Dans la pure tradition, du sucre, du beurre, des œufs. Des œufs. Sucre, beurre, œuf. Oui. Et après, tu m'as dit que tu as rajouté de... J'ai rajouté ceci. De la cardamome ? Exactement. D'accord. Tu as mis un peu de levure dedans ou bien un petit peu de sucre vanille, un truc comme ça ? Non. Oui, sucre vanillé, oui. Ah, là, il faut t'arracher les mots de la bouche, on dirait des fois, quoi. Mais nou pé pa donn tout le secret, voyons. Oui, mi konpran, mi konpran. Nou donn in ti pé, mé pa tro, hein. Voilà, voilà. Non, je rigole. Oui, sucre vanillé et cardamome. Cardamome, hein, t'as vu ça ? Et elle t'a dévoilé le cardamome, hein. Voilà. Ouais, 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 parce qu'elle a fait ça sans alcool, pas de... Voilà, on met pas de liqueur. En fait, elle m'a dit, un petit Marie Brizard dedans, des fois aussi, les gars, hein. Oui, non, mais là, par rapport au respect, hein, comme on a dit, des différentes communautés, on ne peut pas mettre de la liqueur. Mais bon. Voilà, la cardamome, ça passe très bien. Donc, on a aromatisé autrement avec une petite touche malbaraise. Voilà. Toujours. Et avec ta fourchette, tu vas dessiner quelque chose dessus, ou bien tu vas écrire Kanal Austral dessus ? Ok, je sais pas, j'ai jamais Tu aimes quand on écrit ça ? Bah, en fait, lui, non, il attendait que ça, en fait, que tu mettes Kanal Austral, donc voilà. Avec plaisir, on va tester, on va voir ça. Ah, ouais, je te laisse faire, hein. Je sais que tu vas bien faire ça, hein. Voilà. Moi, je vais voir Nicole. Là, c'est quoi ça ? Ça, c'est quoi ? Ça, c'est le béchamel. Béchamel, hein ? Alors, ladan, néna le lait, oui, la farine, oui, un petit peu d'huile, oui, de la muscade, oui, un petit peu de poivre, de sel, et puis la nouille. Oui, voilà. Jusqu'à temps l'épice. Voilà. Ou pa mèt in ti pé de poud de kanèl osi ? Non, ma mèt miskad. Ah, mèt miskad, oui, ouais, la miskad lé bien, hein, miskad, sé la baz. Oui. Ouais, hein. Mé la, apré, i fo tourné toultan, sa. Voilà, voilà. É ou la trouv in foué ? Ouais, ma trouv in foué. Mon foué lé kasé. Ouais. Oui, a fors fine bat domoun. Anfin, si bat marmit. Non, mé omoin, li lé fonksionèl. Li lé fonksionèl. Julie, regard mon foué, mon foué lé kasé. Ah oui, non, mais depuis tout à l'heure, elle fait pour son fouet par rapport à... Ouais, mon foué, i mank in bra, regard. Ah oui, non, mais là, le choc, il est là, hein. Sa lé inik, sa. Sa lé inik, sa, attention, hein. Et dans ce fouet-là, tu fais les meilleures recettes. Ouais, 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 ouais. Voilà. Sa, sé in foué i korij marmit, sa. I korij marmit ? Oui, i korij marmit, sa, isi, hein. Ou la déza vi in foué i korij marmit, ou ? Sa, sé in foué i korij marmit, sa. Ah oui. Hein, sé pou sa li lé kasé konmsa. Et là, qu'est-ce que tu nous fais, là, du coup ? Béchamel. Béchamel. Et c'est pour manger avec quoi, ça ? Et ça, c'est pour faire le gratin de chouchou. Un petit gratin chouchou. Ah oui, un petit gratin chouchou. Hein, la daube de chouchou a été fait, il est à côté, il est fini. D'accord. Donc après, au four. Et moi, j'ai une petite question. Au four, avec, comment, fromage rouge râpé. Ah, tête de mort. Tête de mort. Oté, mé i égzis ankor, sa ? Ah oui, i égzis ankor. Ouais. Mé lé pi parèy ke lontan, hein. Non, lé pi le gou, sé pi le mèm, hein. La pi le mèm. Sé pi le mèm gou. Mé ouais, mé lé bon kan mèm. Lé bon kan mèm, ouais, ouais, ouais. Lé moin dir. Ouais. Lontan, lontan, té kas le dan. Ah oui. Tèt fromaz, tèt le mor. Ah oui. Julie, t'as pas connu, tu connais ça ? Ah, ou la fumée t'indispose. Oui, non, mais moi, j'avais une question précise. Oui. Comment tu fais ta béchamel ? Dis-moi tout. Alors, il y a plusieurs façons de la faire. Il y a la façon un petit peu, on va dire, technique et professionnelle, où on doit faire un roux, c'est-à-dire un temps pour temps, avec même quantité de farine et même quantité de beurre. Et c'est-à-dire que tu tournes. On tourne, on fleurit à la casserole. On appelle ça fleurir quand c'est un temps pour temps, même quantité de beurre, même quantité de, ça peut être le beurre ou la matière grasse, hein. Ouais. Même quantité de beurre et même quantité de farine. Oui. On laisse fleurir et après, on verse le lait petit à petit et là, on n'arrête pas de tourner. On n'arrête pas de tourner. Mais il y a la méthode la plus facile, la plus simple. Celle que tu fais, celle que j'ai fait aujourd'hui. Je mets tout, le lait, la farine, En proportion comment ? Égal, égal ? Pareil, pareil. Égal, égal, égal. Oui, temps pour temps avec farine et beurre. Et après, 2 litres de lait, là, j'ai mis, avec la muscade, du sel, poivre, muscade. Parfois, on met aussi de la piment de Cayenne, ça arrive. Ah ouais, ouais, un petit peu de piment dedans. Ouais, ça donne du goût. Ouais. Et puis, on n'arrête pas de remuer jusqu'à ce que ça cuise. Moi, je connais des gens qui mettent un petit peu de poudre de cardamome aussi dedans. La poudre de cardamome ? Oui, pour faire un gratin à l'indienne. Ah, ben, kosa néna dan gratin à l'indienne ladan ? Ben, sé in kardamom. Moi, je suis fan du curry, donc je mettrai plus de curry. Oui. Ouais, ouais. La béchamel, on l'agrémente après comme on veut, hein, bien sûr. Oui. Après, c'est une base. Ouais, ouais. Et si avec de la béchamel, on va mettre un œuf à l'intérieur et du fromage, ça devient une sauce mornay. Ah ! On change de nom. Ouais, bien sûr. Donc, une sauce mornay. Sauce mornay. Oui, sauce mornay. Voilà. Ouais, ouais. Là où on va... Tu manges la viande rouge avec ça. Ah, d'accord, on apprend des choses. Ah, ben oui, hein, c'est ça. Donc, là, j'ai fait la méthode où il n'y a pas de grumeaux, il n'y a pas de risque de grumeaux et il n'y a pas de risque de... Sauf que là, il faut ou na bra for, ou na gro bra, la, parske dopi talèr ou tourn, ou tourn. Non, mais... Ou la vi koman li tourn dopi talèr, ah, ou tann ri laba, mé ali, dopi talèr, li tourn mèm, li tourn mèm, la. En fin de compte, c'est un mouvement léger. Un mouvement léger. Voilà. Voilà. Ah, li la tourné, li, hein. Elle fait son sport en même temps. Eh, li la tourné, li tourn bonpé, li, hein. Ah oui. Ah, li tourn, li èm tourné, li. Li èm tourné. Li èm tourné. Sur les cordes devant, sur les cordes derrière. Li tourn, li tourn. Ah, vous savez tourner avec, Na rienk isi, Kanal Austral, li kuizine konmsa, hein ? Ah oui. Oté, lé gayar. Ah oui. Voilà, voilà. Bon, mé mi lès aou. Konm di lot, ah bon ? Ah bon, ah bon, dan lo fon laba, ya, hein, ya, pa ou, ya. Big up, ah bon ? Big up, ah bon ? J'arrive, j'arrive, j'arrive. Je vois la salade de fruits. Hein, jolie, jolie. Hein, oui, oui, la salade de fruits. Hein, ça, c'est la salade de fruits. Salade de fruits classique, classique, hein, avec raisin, ananas, kiwi, bon, banane. Ouais. Et on peut mettre tout ce qu'on veut dedans. Avec un zeste, avec un zeste de vanille, un zeste de vanille. De vanille locale, hein, vanille locale. Quand même. Ouais, ouais, ouais. Donc on a bien distillé là. Là, on va préparer tout ça. Et vive la France, vive Jean-Claude, vive tout le monde, hein, bien sûr. Il y a tout dit, hein. Ouais, ouais, vive tout le monde, vive tout le monde. Eh, ou par kont, ou la koupé zordi, hein ? Ah oui, oui. Ou la koupé, ouais. Madame coupe. Madame koupé. Ah, la koupé. La koup tout zafèr isi. Ben oui. Pas toupé, mais coupé. Toupé, coupé. Coupé. Coupé, toupé. Bon, qu'importe. Bon, en tout cas, bon. Allez, bon. Ah, lé pa vré ? Sé nou la koupé, hein. Sé ou la koupé ? Hein ? Ou la vi koman banna lé, ou la vi koman li lé ? Ah, ou osi la koupé ? Hein ? Hein ? Oui, banna la koupé. Hein, ou la vi sa, zordi, tout le monde la donn la min la. Ah, mé la min la. Hein, té gayar, hein ? Sra méyèr pou manzé. Sra méyèr pou manzé. Hein, lé bon, la, lé bon, lé bon. Ou la vi ke isi, banna lé koordoné. Hein ? Lé bien organizé, la komans a 10 èr, a midi é demi, 1 èr, dan in instan, prèsk fini, an moin de 3 èr. Lé myé ke dan in brigad de kuizine, ou voi bien. Sé in brigad de kuizine, prèsk. Sé in brigad de kuizine. Tout le monde la mèt la min a la pat, hein. É moin lé sir sra bon. Ah, ouais, ouais. Tout le monde i fé ansanm. Ouais, ouais, ouais. Sé lorganizasion militèr. Le dé mèm lé bon. Hein, organizasion militèr, hein, banna na organizasion militèr isi, hein. Ah, ben, déza, le dé lé bon. Oui. Hein ? La, nou la tro fin, mé koman fèr pou rézisté a tout sa ? Ah. Koman fèr pou atann ? Ne pas penser. Résiste pas. Ouais, ne pas penser. Ne pas penser. Mentalement, on va se rendre fort. Ouais. Alors, on remercie notre directeur général, parce que c'est Monsieur Dijoux. Oui. Sans lui, on n'aurait pas pu faire ce projet. Ah, merci, monsieur Dijoux. Avec plaisir, au contraire, merci. Merci à vous. Madame, vous voulez s'associer avec nous pour faire... Oui, bien sûr. Voilà. Ben, on remercie monsieur Dijoux et aussi, Jacqueline Payet. Voilà, madame Jacqueline Payet, hein, d'être venue. Et Julie Fontalba. Julie Fontalba. Julie aussi, parèy ke ou. Ah, mé ouais, eh, mé akoz ou pran shové blon, nou ? Hein ? Akoz ou pran shové blon, nou ? Bientôt, bientôt. Bientôt, hein ? Bientôt. Ouais, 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 non, non. Non, parske moin, konm la, kan i di Julie, i pans o blonn. Ah, non, mé tu aimes les blondes, alors. Hein ? Sonia. Madame Sonia, hein ? Oui, aussi. Qui a mis tout ça en œuvre, en musique. Ah, ouais, ouais, ouais. Très bien, très bien, très bien, hein. Voilà. Il aime que les blondes, alors. Hein ? Il aime que les blondes. Ben, moin oblizé, i domann pa mon avi. Ah ouais, hein, ou koné, i domann pa ou, koi, l'avi. Au début, quand il m'avait connue, moi, je faisais des mèches blondes, il comprenait pas trop, il disait : « Mais pourquoi on laisse pas de cheveux ? » On a dit : « Moi, je suis blonde, quoi. » Voilà. Et après, c'était lui qui battait avec moi pour faire du blond. Donc, bataille pas. Bataille pas, reste bon. Voilà, c'est n'importe quoi. Voilà. Ah, regarde, c'est un vindaye de thon qui est en train de se faire, là, hein. Voilà. Na pa vi kèl zépis ou mèt dedan, ou la mèt dé grin moutard dedan, sa nou koné. Je vais vous envoyer par mail. Hein ? La recette officielle, je vais vous envoyer par mail. Eh bien, aussi, non, non, c'est un vindaye de thon. Voilà. Donc, poisson sec, soit thon, soit marlin. Ouais. Après, donc, ail, gingembre, émincé d'oignon, ouais, beaucoup de gingembre. Ouais. Et moutarde à l'ancienne, très important. Moutarde à l'ancienne, en graines de moutarde, ouais. Ouais, voilà. Et puis, un petit peu de carotte en julienne pour revisiter un petit peu, pour apporter les légumes aussi. Un petit peu de citron aussi, là, maintenant. Oui, oui. Et puis des lamelles de citron. Ouais, et des lamelles de citron. Voilà. Voilà. Et le petit plus, le petit plus, c'est des lamelles de carotte que l'on a rajoutées. En julienne, voilà. Voilà, hein. Voilà. Parce que, et ma pa vi ou rajout beaucoup de safran, de curcuma dedans. Un instant, un instant, à la fin, à la fin, un instant, hein. Hein ? Non, non, pas les graines de moutarde, il a mis la moutarde. Voilà, la crème de moutarde. C'est la moutarde ou la graine, des graines de moutarde ? Non, non, c'est la moutarde. La moutarde ou la graine de moutarde ? Attends, mais carrément la moutarde à l'ancienne, alors. Moutarde à l'ancienne. Ouais, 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 ouais. Et tu sais qui aimait la moutarde à l'ancienne ? La moutarde et les graines de moutarde qui va agrémenter et donner plus de parfum. Et tu sais qui aimait ça ? Qui aimait ça ? J'apprends avec toi. Non, un président, nous. Hein ? Giscard. Giscard, qui met la tête de veau à la moutarde. Chirac. Chirac, la tête de veau. Chirac. La tête de veau, Chirac, Chirac, Chirac. Ah, tu veux nous faire dire des bêtises, toi, hein ? Giscard, Giscard, vieux, hein. Mais Giscard d'Estaing, quoi, il était, Ah, li té yèm rienk fanm, li. Bah, je te dirais, un peu comme tout le monde, il y a les hommes, il y a les femmes. Ah bon, d'accord. Ah, voilà. Mais lui, il a plus le droit, il a... Ah non, il a plus le droit. Non, non, mais c'est fini. Bien sûr. Il faut être gentil. Mais après, non, mais nou parl dé prézidan, nou lé pi konm in prézidan, moin. Voilà, c'est ça. Non, mais après, on peut parler avec des gens sans pour autant. Mais voilà, bien sûr. En tout cas, du bonheur. Bon, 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 bon. Et là, on la rajoute le curcuma dedans, hein. Voilà. Voilà, hein. Donne un petit peu de... C'est joli, non ? Très joli, magnifique. Voilà. Avec le citron, la petite carotte dedans, ça donne du goût. Les couleurs de l'Inde et de Maurice. Voilà. Je pense, c'est ça, hein. C'est le plat mauricien, hein. Voilà. Dis madame la mère s'il est bon. Et écoute, Eric Abarège. Ah oui, on la salue. S'il te plaît, si néna in ti marmit. Ah, elle a dit, c'est délicieux, il manque du sel. Excellent. Le poisson avec le citron, ça se marie super bien. Et la moutarde, excellent. Je transmettrai au cuisinier. Je transmettrai. Bon, ok. Dès qu'la fini, i nétoy toujour, hein ? Hein ? Dès que ça a fini, i nétoy toujour in ti pé, hein ? Ouais, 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 ouais. Commencer à nettoyer pour aider nos camarades. Bien sûr, bien sûr. Solidarité avant tout. Exactement, hein ? C'est ça, hein ? Voilà. Le gâteau, faut mettre la main dedans. Ah, ça chauffe bien, là, c'est bon. Oui, ça chauffe. Hein, c'est le gâteau qui est au four, là, hein ? Oui, oui. Hein ? Et il est enfourné. Il est enfourné. Voilà. Hein, il est thermostat, je sais pas, moi, parce que je sais pas lire ça, moi, hein. À 180 degrés. Voilà. Normalement, tu mets un gâteau à 180. Donc, il faut refermer peut-être parce que 180 degrés, hein ? Normalement, c'est 180. Après, je pense c'est 30, 40 minutes. 30, 40 minutes en haut, là, c'est ça, oui ? 30 minutes, il est pas très épais, hein, donc du coup, ça va, 30 minutes, ça va. Normalement, c'est bon. C'est bon ? Mais c'est bien, ouais, c'est bon. Collaboration. Ok. Ben, merci à vous. Allez, on y va. Allez, nous, ça va, nous, ça va. Janice, tu vas faire, hein, tu vas faire revenir tes boulettes. Oui. Hein ? C'est comme ça, on les appelle, les boulettes. C'est comme ça. Ah, d'accord. Dans de l'huile. Boulettes, poitrine et haricots. Poitrine, c'est quoi les poitrines ? Poitrine de poulet ? Poulet. Ah, d'accord. Poitrine de poulet, c'est du blanc de poulet. Oui, oui. Le blanc de poulet, haricots. Haricots. Ensuite, tu as mis un petit peu d'oignon dedans. Oui, du sel, du poivre. Sel, poivre, et cetera. Et tu as mixé tout ? Oui, tous mixés. Voilà. Pour donner petit farine. D'accord. Un petit peu de farine aussi dedans. Oui. Et avant, chapelure. Après, chapelure. Et là, à l'huile. Voilà. Voilà. Et après, tu as préparé une sauce avec de la sauce tomate. Sauce tomate plus sauce chili. Ah, piment chinois, comme nous on dit ça ici. Sel, poivre dedans. Petit peu. Un petit peu. C'est pour goûter. Voilà. Et ça, après, pour arroser par-dessus avant de manger. Oui. Ah, d'accord. Et rappelle-moi un petit coup le plat, il s'appelle comment, ce plat-là ? C'est polonais nom qui s'appelle kotlety z fasolą. Ah, d'accord. Ok. Ben, je saurais pas trop le dire, mais c'est pas grave. Hein ? Hein, c'est pas grave. Hein, comme on dit en bon malgache, ti manine. Ti manine, c'est pas grave. Moi aussi, je suis Idrissa. Oui, toi, tu as un peu de papier, qu'est-ce que tu vas me dire ? Dis-moi. Non, non, j'ai déjà préparé là-bas les riz, mais on attend dès cuit. Oui. Marmite, ro mazava, ils sont là. Ouais, ouais. Après, j'ai 61 ans, je suis appartement en formation des Olympiades. Oui. Après, aujourd'hui, je vous présente mon plat de nous, origine malgache, de ro mazava. Ouais, ouais. Parce que c'est origine des Malgaches entre nous. C'est nous qui a fait comme technique aujourd'hui, notre famille. Ah, voilà, d'accord. C'est ça. Alors, ouais, ouais, ouais. Je suis content, heureux, nous sommes ensemble. Ouais, ouais. Et tu peux dire bonjour à tout Madagascar qui nous regarde, là. Oui, oui. Parce qu'ils nous regardent là-bas, Madagascar. Ouais. Canal 7, Canal Plus, Canal Plus, chaîne 23. Voilà, c'est ça. Chaîne 23, Madagascar. Ouais, ouais, Madagascar, ouais. Voilà. Beaucoup de familles ici à La Réunion, Madagascar, Malgache, avec nous, ensemble ici. D'accord. Ouais, ouais. Ok. C'est ça, merci beaucoup. Ah, misaotra. Eh, misaotra betsaka. Misaotra be, hein. Veloma maro, eh, ok. Ah. Misaotra, misaotra. Merci, merci, ok. Fromage, la tête le mort. La tête le mort. Fromage rouge. Fromage rouge. Oui. Fromage la tête le mort, il dit fromage rouge, hein. Fromage rouge. Et ça, c'est pour mettre sur votre gratin. Le gratin. Le gratin, parce que la béchamel, il est bon ici, hein. Ah, la béchamel, excellent. Excellent, il est bien collé, hein. Ah oui, bien collé. Elle a bien pris la béchamel, hein. Ah oui, super prise, hein. Et un petit goût un petit peu plus doux dans la bouche. Un petit peu de crème fraîche. Un petit peu de crème fraîche. Ah ouais. La crème fraîche, il adoucit, hein. Ah oui. Il est là pour adoucir un petit peu, hein. Et comme ça, il n'y a pas de reste aussi, comme ça, on fait tout. Oui, voilà, voilà, voilà. Comme il reste un petit peu de crème fraîche, voilà, il reste un petit peu. Voilà. Donc, on va pas faire de gaspillage. Ouais. Et ben voilà. Vraiment, vraiment, hein. Parce que faire une bonne béchamel aussi, il faut un coup de main, hein. Faut un coup de main, faire une bonne béchamel, hein. Ah oui. Hein, parce qu'il faut tourner, tourner, laisser sur la marmite. Faut faire les huit, hein. Il faut faire les huit, faut faire les huit, hein. Regarde, regarde comment on fait les huit, hein. C'est le symbole de l'infini. L'infini, exactement. C'est le huit. Voilà, toujours. Est-ce que l'amour est infini ? Mais bien sûr. L'amour a un début et une fin. Non, l'amour est éternel. C'est infini. Ah bon ? Éternel. D'accord, sa Bondié di sa, non ? Mais ça rapproche aussi des humains. Vitam aeternam. Vitam aeternam. Ah, vitam aeternam. Qu'est-ce que ces latins-là n'ont pas pu inventer comme, ah, comme expression. J'allais dire comme bêtise, mais Citius, altius, fortius. Ouais, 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 ouais. Comme les Jeux Olympiques. Ouais, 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 ouais. C'est comme le mariage, ça. Hein ? La même chose, c'est comme le mariage. La même chose, mariage, dans un mariage. Et il est bien collé là, hein ? Ah ouais, regarde, ouais, ouais, ouais. Et là, quand ça arroz sa, tu vas pour mettre au four, hein ? Oui, on peut mettre au four. Bah, au four, là, le gâteau, dans un petit instant, dès que le gâteau est fini. Dès que le gâteau est fini, la béchamel, elle est prête. Les chouchous sont prêts. Ouais. Le fromage est en train d'être fait. Le fromage, là-bas, il est bon aussi. Hein ? Je me permets, hein, de tourner un peu. Fais des huit, pas des ronds. Des huit, pas des ronds. Là, c'est ou maintenant qui veut que mi fé la... Voilà. Voilà. Maintenant, tu veux que je fasse le symbole de l'infini ? Hein, et ou koné ousa nou la vu le plus grand symbole de l'infini ? C'était où ? Sur un pont à Dubaï, tu te rappelles ? C'était où qu'on a vu ça encore ? À Dubaï. Non, non, en Inde. Non, non, en Inde, en Inde. En Inde, à Mumbai, à Bombay. C'est pas à Dubaï, ça ? Bombay, à Bombay. À Bombay ? À Bombay. D'accord. Hein, ils sont en travaux, là, ils ont construit un grand pont avec le signe de l'infini dessus. Et donc, le pont s'appelle le pont de l'infini. C'était un signe. Ouais. Voilà. Et bon, voilà, on rajoute ça un petit peu après, hein. Un petit peu l'ail. Un petit peu l'ail au fond du four, comme ça, pour le gratin, hein. Ah oui. Voilà. Et on a fini avec un coup de couteau, là, tout, ah oui, machin. Ça c'est... Ouais, vu, ouais. Ou la vu le coup de couteau ki gingn ? La fé travay, la fé travay. Hein ? La coup de couteau, la tout sé tras la. L'expérience. Hein ? C'est un mot qui a de l'expérience. Ouais, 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 mi voi sa. Hein ? La, ou tann fé out ashar, hein ? In ashar de légim. Ashar de légim. Hein. San roti pork solman, hein. San roti pork, hein. Oui, voilà, voilà. Mé la pou mariaz, de tout fason. Oui, bientôt, bientôt. Non, non, hein, bientôt pétèt, hein, mé on ne sait jamais, hein. Bien sûr. Ouais, ouais, mais pas ici, hein. Ah, avec plaisir, on vient danser. Le 27 février, si tu m'invites, ouais, le 27 février 2025, je fais mes 30 ans de mariage. Ah, ben voilà, nou la fé in ashar avèk in roti pork, hein. Oh, ouais. Voilà, hein. É ladan, la, un gâteau délice de patates au citron vert. Ce sera un gâteau patate 974. Ouais. Et au milieu, on coupe deux tranches de gâteau patate. On fait une mousse au citron vert et on fait un insert. Ah, d'accord. Avec la peau, sans la peau, le citron vert ? Sans. Ah bon ? Le zeste, le zeste. Le zeste de citron. Ben, ouais, ouais, ouais. Le zeste. Ouais, ouais. Mais le zeste, é si ou pran la po osi, ou mix la po, hein. Ah, si, hein, é ou asézone ali la, hein, sé osi. C'est une émulsion. Émulsion osi. Gayar osi, hein. É la, donk, sa ou la mèt ou la, donk, in ti pé de... Donc, j'ai torréfié le cumin, le sillon. Ouais, ouais, torréfié in ti pé, voilà. L'ail, gingembre. L'ail, gingembre. L'ail, gingembre, le chou, carotte, gros piment. Et là, ma chère collaboratrice, elle va mettre un petit peu de sel et puis après, jus de citron. Du sel, elle a déjà mis son grain de sel. Ah, il faut mettre le grain de sel ? Oui, mais toujours moi-même, toujours moi-même pour mettre le grain de sel. Allez, comme par hasard, avec un citron, quoi. Eh, non, mais là, franchement, c'est le coup pour un peu de roman, hein. É kroiz pa la min pou mèt sa dési, hein. Fais comme moi, fais comme moi. Eh non, mé di, kroiz pa la min. Allez, ça lui fait son façon. Mais attends, ça va, kroiz pa la min, kroiz pa la min. Ah, regarde ça. Elle a dit tout. Ah, mais direct. In ti pé safran dedan, in ti pé curcuma, hein, é le jus de citron, hein. Tu me dis quand c'est bon ? Non, mé Toto, li la di konmsa, li mèt pa sitron, li mèt vinèg, li préfèr vinèg. Ah, mais là, c'est naturel, tout ça. Mé amoin, mi préfèr avèk sitron, moin. C'est naturel, bah, avec le citron, c'est naturel, c'est bon. Ouais, ouais. Sauf que des fois, le vinaigre, ça donne un petit goût, mais si tu as du citron sous la main, c'est bien aussi. Ah, mais sitron, il faut beaucoup, hein, aussi, parce que vu la quantité qu'il y a là, je pense pas que deux citrons est suffisant, hein. Ah, mais mi koné pa, la di, parce que la di, ça suffit. Et après, sitron, des fois, ils mettent un peu le grain dedans. Après, tu peux faire ça encore plus, Aurélien. Ouais, mais vi son min, na pa la min de Abon, hein. Eh, ou la vi la min de Abon ? Abon ! Banna di konmsa, li na bezoin de min. Ah, mé kan li tranp son min, li kraz le sitron, la. Bon, noir. Kraz le sitron tout avèk. Est-ce que pour vous, ça ressemble à un ashar ? Bien sûr. Non, parce que c'est la première fois que je fais, donc. Kas lé kouy, la. Ah, vous voyez. Bon, tout est bon de l'autre côté, hein ? Ah oui, oui, on lave l'assiette, les trucs. Toi, ton plat, il est fini. Ouais, fini. Ah, vous aussi, votre plat, il est fini, là ? Presque. Ah, il est fini, il est fini aussi. Fini, voilà. Ah, allez, bon. Ah ouais. Ah ouais. Là, on est tranquille. Là, on est tranquille. Oui, oui. Tout est, ah, très bien, très bien, très bien. Tout préparé. Tout préparé. Très bien. Si il y a des places de poubelle, on peut amener là-bas, on va jeter. Oui. Non, non, mais t'inquiète pas, pas besoin. Ah, d'accord, d'accord. Pas besoin, hein. C'est joli, hein, les galettes, hein ? Oui. Ah. Moi aussi, je vais essayer de faire ça comme ça la prochaine fois. Oui. Voilà. Ce n'est pas problème. Des galettes d'haricots rouges. Quelque chose comme ça. Ah, c'est joli. Un petit peu de sel dessus. Ah oui. Ah, aussi. Hein ? Mets sur le coude, mets sur le coude, mets sur le coude comme ça. Tu mets du citron dedans ? Oui, la fini. C'est bon. Eh ben oui, hein. Lavé pa la min pou pèrsé, mé la ariv o bout. Madame a goûté, hein ? Ah, lé bon. Ah, d'accord. É la, lé bon, i avans la, hein. Ou la fine mélanz la béchamel avèk dop de chouchou. Dop de chouchou, hein. Dop de chouchou. Dop de chouchou. Là, on passe à un autre atelier. Voilà. Encore une autre, après, c'est bon. Ah, c'est bon. Moi, j'aurais bien encore un peu. Non, non, parce que je vais bien appuyer à la fin. Tu vas bien appuyer à la fin. Ah, je vais bien. Moi, j'aurais mis encore un petit peu, pareil. Mais il faut qu'il y ait assez après pour la... Oui, là, c'est là, regarde, un peu. C'est joli, hein ? Très joli. Ça, c'est vraiment très appétissant. Et c'est... Je cuisine. Moi, je fais plein de petites choses à la maison. Et moi, mi ékraz in pé ma dop chouchou konm mi fé mon gratin, moi. Moi, mi ékraz é mi mèt ladan. É mi ador apré rajouté, justement, voilà, la petite béchamel. Et surtout le fromage de tête par-dessus, là. Ça, c'est top, hein. Ouais. Hein, il change de mettre du fromage râpé industriel qu'on achète bon marché dans les grandes surfaces, là, hein. Tout à fait. Hein, il change un peu, hein. Hein, celui-là, on râpe nous-mêmes, hein, et en plus, c'est un fromage qui tient, hein, qui reste assez consistant, hein. Et là, tu fais le nappage. Voilà, la béchamel, voilà. Parce que ça, c'est un gratin à plusieurs bras, ça. Ah oui. Un gratin multibras. Mais c'est ça qui fait que c'est super. Hein ? Oui, alors, du moment où on a la base, le dop chouchou et la béchamel, Apré lé bon. Le fromage, épi sé bon. É di amoin in ti kou, la dob shoushou la, ou la mèt koi dedan, hein ? Ah, la dob shoushou, sé à l'ancienne, hein, loyon, lay, koman, sirtou le tin. Sirtou le tin, hein. Sirtou le tin. Sirtou le tin. Le tin, i fo ke li lé prézan. Hein, li lé omniprézan, le tin. Hein ? Je prendrais bien, moi, comme cuisine. Carole, sa pran aou ? Ah, ben, écoute, quand c'est bon, c'est bon, hein, il faut bien faire les choses. Ça, c'est super. Tu vois, j'ai encore beaucoup de béchamel, hein. Ouais, on peut remettre après à la fin ici. Faut laver les mains, j'ai du sel sur les mains. Bon, il y a le nappage, là. Oui. Nappage de... Avec le fromage, le fromage par-dessus. Il met pas ça, non ? Mais il veut faire de la déco dessus, le gratin. Ouais, j'adore, j'adore. Non, mais en tout cas, là, franchement, on a un super gratin avec du bon fromage. C'est gourmand, en tout cas. Ah, ouais, mais pas de kotomili dessus, hein. Ouais, attention. Ah, ma fille, pas de kotomili ? Pas de kotomili, hein. Elle fait pas la salsa. Non, mais kotomili, c'est bon, ça, ma fille. Mais pas ce gratin kotomili. Mets pas, mets pas, mets pas. Avec le fromage Coco Leman. Ah, ouais, ouais. Moin, mi voi bien dé pti zoignon koupé an rondèl, pozé par desi konmsa, kan i gratine, i noirsi in pti pé. Hein ? I fé le péi. Ah non, pas du tout. Anfin, mi éséy d'inové, mé mi koné pa, moin, pétèt sé pa vré, hein. Ah non, pas du tout. Non, non. Lès konmsa mèm. La semèn dèrnièr, nou la fé in rougay sardine avèk poiro. Ah bon ? Ouais. Tout le moun la trouvé bon, néna in moun la di konmsa, anvoy in komantèr, la di konmsa. Non, la di konmsa, i fé pa lasasin. Voilà. Oh. Ah, alor, li la pa gouté, li la pa gouté parske té trè, trè, trè bon. Sé Bernard ki lavé fé. Bernard sera là dans un instant, hein. Ah, super, super. Ouais. Il arrive dans un instant. Tout à l'heure, alors. Ah, voilà. Hein ? Vous connaissez Bernard ? In sardine avèk dé poiro dedan. Ah bon ? Voilà, on voit l'émission la semaine prochaine. D'accord. Ah, c'était bon, hein. C'était bon. Change un petit peu. C'est innovant. Sardine avec poireau. Sardine avec poireau. D'accord. Et il met tomate, tout ça dedans ? Ouais, pareil, on gagne sardine, mais on rajoute poireau dedans. D'accord. Ah, mais si tu veux, tu peux mettre des tomates aussi, ça donne bon goût. Je vais essayer alors. Il sera bien gratiné là, alors, hein. Oui, là, bien gratiné, il est gratiné, mes amis. Ah, pour être gratiné, il va être gratiné là, hein. Ben, on peut pas faire de gaspillage. Il sera pareil, l'embouteillage le matin pour sortir Saint-André, pour aller Saint-Denis, là. Ah, c'est gratiné. Ben, il sera gratiné. Hein ? On attend un instant que le gâteau finisse au four et après on enfourne. C'est bon ? Ok, chef. Ok. Moi, je suis chef. Ah, vas-y, vas-y, hein. Moi, j'ai une petite tour Eiffel aussi. J'ai une petite tour Eiffel qui est prête. Ah, zot i fé la tourné du péi, la, non ? Ah oui. Hein, là où le Brésil. Allez, alors, on a la France, on a Madagascar, Maurice, Comores. Ça, c'est Comores, hein, c'est pas Brésil, hein. Ah non, ça, c'est, oui, ça, c'est Brésil. Brésil, sa. Brésil, sa. Brésil. Brésil. Oui, oui. Parske kom nou navé pa drapo Komor, nou la rod in drapo Brésil pou ranplasé. Oh, temporairement. Temporairement, mais bon. On représente vraiment la cuisine de... Mèm si sa gingn lo kou, mé na pa bezoin de drapo pou sa batay. Kan lé kui, zot sé mal. La poin drapo Komor, donk i pran drapo Brésil. Voilà, voilà, voilà. Pas grave, c'était l'intention qui compte, alors. Bien sûr. Mais est-ce que le Komor va aller courir aussi vite que bann Brézilien ? Alors là, parske banna lé for, zot, hein ? Ah oui, hein. Hein ? É pou football osi, la, mon noir, hein ? Ah, i zoué pa, hein ? Mé, ah, ou doi èt in fan de football, ou ? Fan de football, pas trop, pas trop. Bon, je regarde un peu amateur. Mé pou marsh avèk in drapo Brézil. Ah non, le Brésil, c'est pour les plages. Bah, c'est un symbole, alors peut-être aujourd'hui, bah, viva Brésil. Ouais, ouais, ouais. Moi, en tout cas. Ouais. Aujourd'hui, il y avait beaucoup de bol parce que lavé pa asé pou mèt tout lé produi de la kuizine dedan. Mé nou la trouv osi in sin. Ah. Un symbole. Un symbole. Un symbole. Voilà, exactement, hein. Ouais, ouais, ouais. Moi, j'aime bien le Brésil pour ses plages. Ah, ouais, pour ses plages. Ça, c'est peut-être une médaille olympique quand même. Ah oui. Jeu de mots. Ah, non, mais là, la médaille. Ah bon ? Une médaille, une médaille. Moi, je vote une médaille. Une médaille. Ah, ouais. Mais depuis ce matin, on demande moi une bol, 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 bol. On a une médaille, hein, pour toi. Ah bon, ben, bon. On a une médaille pour toi, là. Ben, bon. Ah, mais je vais chercher tout de suite. Ok, ok. On va chercher. Une minute. Ah, non, non, on a beaucoup de bol, d'accord, quand même. Ah oui, j'ai du bol, hein. Beaucoup de bol, hein. Il y a beaucoup de bol, là, quand même. Ouais, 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 ouais. Et les gratinés, hein. Ouais, ouais, ouais. Et le coureur qui court le plus vite au monde s'appelle comment ? Usain Bolt. Et voilà, et ben voilà. La boucle est bouclée. Non, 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 non. Le bol est bouclé. La boucle est bouclée. Voilà. Bonne chose quand même, hein. Et là, on parle de bonnes choses et on parle bien évidemment du petit piment, bien fort, citronné comme on aime, hein. Petit piment. Regarde-moi ça. Petit piment d'Aurélie. Ouais. La, i mank koi dedan, la ? Normalement, rien. Ça a été fait avec amour, voyons. Ah, ça, je vois tout de suite. Ah, c'est bien, c'est bien, c'est bien. Voilà. Chez nous, en fait, té mank in pé de lamour ? Non, mé lamour té la dopi talèr. Il manque aussi amour, hein. Ah, moi, c'est tout. Un petit peu l'huile, peut-être, non ? Voilà. Non, c'est bon, il faut pas aller trop. Tout ça, non ? Non, il faut pas aller trop, trop. Parce que après, ça va nous travailler, hein. Ça va caler dans les cuisses aussi, à la fin. Mé bon, dakor, sa vé dir dé kuis de shevo. Hein, non, non, néna bonpé bann fanm la, dan la kour la. Cuisses de chevaux. Ouais, les chevaux, ouais. Comment on appelle ça, les, les hanches de chevaux. Non, non, comment on appelle ça encore ? Mi koné pa, moin. Les, je sais plus. Ah, les, tu sais, j'ai plus le mot en tête, là. La culotte. Culotte de cheval. Voilà, exactement. Ah, oui, tu sais, hein. Non, je pense qu'on est bien là. On est bien là, hein ? On est bien. Ça va. En fait, à l'intérieur, c'était sombre, tu vois. Et là, on le voit bien. Là, tu vois bien. Ouais, ouais. Voilà. Et oui, et oui. Ah, ou la ashté la Tour Eiffel la, à Paris ? Oui. Ah ouais, ouais. Mais donc c'est la vraie alors ? Oui, c'est la vraie. C'est la vraie ? C'est ma belle dame. Oui. C'est ma belle dame de fer. Ouais, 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 ouais. Usga. Ah oui, moi j'adore, hein. Ouais, d'accord. C'est Paris, moi j'adore. Ah ouais, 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 ouais. La vraie, la vraie. Et je me pense, je me crois... Gustave Eiffel noré dû, Gustave Eiffel. Non, noré dû èt la avèk nou, hein. Poukosa li la pa gingn, li lavé in indispozision. Non, pétèt ou va gingn fé résisit ali. Ah, moin, mi gingn fé résisit tout le monde. Ou la vi isi, i alim, hein ? Bien. I alim tout. Ouais, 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 ouais. Ouais, ouais, comme pour les Jeux Olympiques, quoi. Les Jeux Olympiques de Paris. Je sais pas combien la kouté, mé la, mais ça a fait polémique, ces Jeux Olympiques, hein. En plus, pèy lavion, tout pou amenn sa isi la. Et ça a fait polémique, hein. Ouais, ouais, ouais. Ah oui, ça a fait polémique, ces Jeux Olympiques. Et quand on aime, on ne compte pas. Tout à fait. Ouais, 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 ouais. Alors, Ah, c'est bon, t'es fini, toi ? T'as fini, toi ? Oui, ça fini. Ça fini, toi ? Ça fini pour moi aujourd'hui. Manger. Il reste à manger, il reste manger. Oui, ah ouais, il reste manger. Après l'effort, le réconfort qui passe par la table. Oui. C'est bon ? Ok. C'est bon. On lève un verre alors. Hurrah, qu'on n'entendra pas sur la photo. Bravo à tous. Alors, la mère m'a dit de vous dire félicitations pour votre ténacité, pour votre courage et votre fidélisation, parce que vous êtes restés du début à la fin de la formation. Et c'est quelque chose vraiment que la mère admire et elle parle de vous partout. Depuis qu'Elvire a porté la flamme et que vous étiez à côté, eh bien, la mère a dit, ils ont bien de la chance d'avoir une marraine comme Elvire. Voilà. Alors, qu'est-ce que je peux vous dire de plus ? Eh bien, cette formation, le diplôme, vous allez pas l'avoir aujourd'hui. Oui. On va vous le remettre en septembre. On va refaire encore une fête et vous allez faire une pièce de théâtre. C'est bien, c'est bien. Voilà. Alors, donc, on vous lâche pas. Vous allez pouvoir recevoir une certification Voltaire et aussi une autre certification pour le numérique. C'est très important. Et après, Monsieur Fontaine, où est-il ? Ah, ici, ici. Il est là. Voilà, je me vois pas. Il est là. Notre prestataire. Olivier, Olivier, parce que Olivier, notre prestataire, je le remercie parce que il a été vraiment, il a joué le jeu. Ouais. Et je pense que vous avez été très bien encadrés. D'accord ? Bravo. Merci. Et comme il dit à La Réunion, mi èm azot tout. Oui. Beaucoup de choses. Oui. Nou, première chose, c'est effectivement félicitations à zot tout de continuer, d'avoir gardé le courage, la volonté pour venir et persévérer. Nou, c'est vraiment une action qui représente un peu la ville fraternelle que nou vé à Saint-Denis, c'est-à-dire aller au-delà de la solidarité. Il suffit pas de donner quelqu'un juste une aide ponctuelle, mais d'aider la personne à débrouiller elle toute seule, à être acteur de son destin, de son changement, et cetera. Donc là, nou lé vraiment dans cette dynamique-là. Et il peut pas fonctionner si les gens lé pa partie prenante, lé pa motivé. Et donc nou remèrsi azot vraiment d'avoir été à fond dans la formation, à fond dans les ateliers, d'avoir participé, d'avoir permis d'avoir cette fraternité-là entre tout le monde. Et que, comme ça, demain, zot lé beaucoup plus autonome et nou, nou la pu bezoin forcément de revenir en aide à chaque fois systématiquement. Donc c'est vraiment ça, être une ville fraternelle à Saint-Denis. Donc merci à zot tout encore. Ouais. Oui, Madame Fontalba, un petit mot. Vite fait, parce que tout le monde a faim, mais en tout cas, c'était une belle leçon de fraternité. Il y avait de toutes les îles étaient présentes, même l'Europe était là avec la Pologne. La Pologne que lété là. Donc félicitations encore à tout le monde, Monsieur Janus. Bravo à toute l'équipe que l'a encadré, aux enseignants, aux formateurs. Ça a fait un très beau travail. Et puis, ma anvi dir, comme il voit tout le monde, la poin d'âge pour apprendre. On apprend tous les jours. Continuez. Félicitations à vous et bonne continuation. Voilà, merci. Grâce aux Jeux Olympiques, parce que c'est quelqu'un de grandiose dans le sport. D'accord ? Merci Elvire d'avoir été la marraine de tes filleuls, de remercier. Merci à vous. Moi, je suis très, très touchée d'être marraine de cette formation-là. Rappeler que c'est une formation qui est labellisée Grande Cause Nationale, puisque le sport est Grande Cause Nationale cette année, et que s'appuyer sur les valeurs du sport, les valeurs de l'olympisme. Moi, j'ai vécu un super moment aussi le 12 juin avec vous, quand on était sur le podium avec la flamme, et cetera. Magnifique. Et là, voilà, c'est le deuxième grand moment. Et merci les cuisiniers, merci à tous. Ouais, bravo Elsa. Nous remercions l'Hôtel de Ville de Saint-Denis de nous avoir fait ce grand moment et partagé ce grand moment aussi. Et nous félicitons aussi Madame la maire, qu'on est là pour vous. On est pour vous là. Donc ce soir, merci. Oui, merci. On était en train de parler avec Jean-Claude, je crois que c'était des, enfin, je sais plus, bol, coup de bol, et cetera. Et puis on est arrivé sur l'Olympique. Alors moi, je voudrais te remettre, bah, c'est symbolique, mais une médaille, puisque c'est les Jeux Olympiques. Hein, c'est une médaille, voilà. Voilà, et je dirais même que ce serait, voilà, ben, si... Au nom de Madame la maire, hein. Félicitations. Voilà. Bravo. Ou pé djamilé, mon mésyé. Merci, Madame la maire. Merci, Madame la maire. Merci. Bon, la prochaine fois, li vien fé kuizine shé nou, hein, li vien fé kuizine shé nou. Bon, li fini fé la kuizine shé nou, mé la prochaine fois. Oh, mais t'as de la chance, nous, on n'a pas eu. Oh là là, hein, oh là là. Ah, parce qu'il y a des gens qui courent pour avoir une médaille. Hein ? Et moi, la médaille, la couronne. Ah, on doit ajouter la médaille. Moi, je galère. C'est pas pareil. Je rame. Donc, c'est pour ça que j'ai une médaille. Parce que je rame. C'est bon, hein ? Attention, hein ? Merci. Et ça représente quoi, alors ? On n'a pas vu. Les Olympiques. Ah, dis donc. Merci beaucoup. Merci bien, c'était un travail d'équipe. Un travail d'équipe, donc merci bien donc le centre de formation, Monsieur Fontaine, pour vous avoir créé cette grosse opportunité et d'être reçu parmi vous dans vos beaux lieux respectifs ici et avec toute la collaboration de la municipalité aussi. Merci. Voilà, merci. Alors, je remercie tout le monde. C'était une belle action. Et en tous les cas, bravo. Bravo à notre DGA qui nous a permis justement de mettre en œuvre cette action de la lutte contre l'illettrisme, à l'élu qui est chargé de la lutte contre l'illettrisme et surtout aussi Madame Pontalba, l'élue de la ville fraternelle. On remercie Madame la maire qui nous a permis aussi de mettre tout ça en œuvre. Grâce à la mairie de Saint-Denis, on a pu faire cette belle action. Merci à tous. Voilà. Merci. Bravo. Eh ben, que dire ? Alors, j'ai déjà, je pense avoir tout dit, que je suis très, très fière d'eux parce qu'on a passé beaucoup de temps ensemble et qu'ils ont rien lâché, qu'ils étaient présents tout le temps, chaque mardi à mes côtés, avec le même sourire, la même gentillesse, la même bienveillance et la même résilience. Donc, bravo à vous. Merci beaucoup, merci beaucoup. Merci. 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 Voilà, avec une seule fille de l'équipe. Oui. Là, là. Ah bon ? Donc, qui a fait les Plein de verdure, blanc d'œuf avec, ouais, ouais, huile d'olive. Blanc d'œuf, huile d'olive, oignon, citron. Et donc, là, on a Nathalie comme ça. Voilà, on a un peu. Pas trop, comme ça, tu vas pouvoir. Moi, je suis pas dessus après, hein. Oui, voilà. Hein ? Voilà, curry, là, tu vois le curry dessus. Un petit peu de curry aussi par-dessus. Par-dessus. Ah oui. Ça, c'est des œufs mimosa, revisité. Royal, ça, hein ? Ah oui, hein. C'est royal, ça, hein ? Ah oui, œufs mimosa royal. C'est royal. Royal, royal. Kanal Austral, ça, hein ? Ouais. Oh là là, c'est des œufs Kanal Austral. Oh là là, ma fille. Ah bon ? Ah oui, hein. C'est Kanal Austral. Ah ouais. Ah oui. Bah, c'est la zone australe, hein, de toute façon. Bien sûr. Voilà. Merci, Carole. Ça, c'est le poulet. Ça, c'est quoi ? Banana coco. Banana coco. Oui, hein, avec le manioc. Ah ouais, et ça, tu aimes ça comme ça ? Oui, c'est bien ça. Ah, c'est bien. Ça, c'est ça. C'est très bon. Regarde son plat. Ah oui, hein. T'as vu ça ? Et tu as du lait de coco aussi dedans ? Oui. Ah oui, ça sent bon en tout cas. Ah, banana coco. Il y a pas de viande là-dedans ? Il y a, si, il y a les poissons là-dedans. Ah, il y a le poisson dedans. Il y a les poissons, oui. Il y a le poisson dedans, hein. Il y a les poissons, oui. Bon appétit. Merci beaucoup. Vol mon méday. Ah, vol ta médaille. Mé vol mon méday. Attends, je remets bien ta médaille quand même, hein. Au nom de la France, de la République française. Voilà. Médaille olympique. La médaille olympique. Bon. De celui qui aime parler le plus. Ah, ouais. Ah, donc maintenant, médaille de celui qui sait parler le plus. Mais tu parles bien. Ah, d'accord, bon, des fois, bon, on va manger. Voilà. Allons manger. En tout cas, c'est une très belle émission avec cette équipe qui nous a fait découvrir des saveurs d'outre-mer. Et donc, c'est toujours un plaisir d'accueillir, eh bien, des gens qui nous viennent un petit peu de partout pour déguster ces plats excellents. Donc, je vous dis à la semaine prochaine. Je vous fais de gros bisous et à très bientôt.